Loteria di Aruba a introduci un style adicional di cumpra loto online. For di celular, tablet of computer, hunga bo weganan favorito di loto online. Loto, e Loteria di Aruba, cambiando bida. Subway, saludabel y fresco. Saborea un dushi sub, wrap, flatbread of un salada cu bo ingredientenan favorito. Pidi hacer un sopi. Make it a combo cu dos cookie of chips, refresco di binti ons, awa of upgrade pa juice. Bo tawata sa cu semper tin un Subway cerca di bo? Situa na Palm Beach, Paradera, Santa Cruz, Curacabai, Dakota, Ponton y na Renaissance Marketplace. Pasa awe mes. Subway, make it what you want. E Pasku aki Digicel ta regalá tempu! Kada sekonda ta konta ora bo ta den e kluis di Digicel ku chèns pa piki te ku 10,000 dòler. Pa partisipá ta fásil, kada florin ku bo usa na Digicel bo ta haña un teken digital ku ta duna bo e chèns pa drenta den e kluis di Digicel. Pues aktivá kualke Prime Bundle òf paga bo resibu pa bo tambe ta den. Pa mas informashon bishitá www.digicelaruba.com. Unu tempu! Bon dia, wel mi nomber ta Ruben Florencio. Mi ta splika boso algo di e problema di lenga ku mi tabatin. Ku mi no por a saka mi lenga, ni mishi mi shelo di boka. Tabata hopi dificil, dor mi lenga ta pega y varios hende na Aruba tin e problema ey. Y mi a bay un dokter y el a convence mi pa no haci. Si mi kier haci, el a convence mi ora mi no haci. Y esey basta aña mi hermano a recomenda mi pa bin Dokter Bermudez y mi a decidi di bin kinan. Y Dokter Bermudez a recomenda mi pa haci. E manera di laser anatomia ei mi a bisa si lo ta great antobra ayer la yama mi bisa mi ku mi por pasa awe i mi a pasa i nos a hasi e manera di laser ei sin hangua sin anestesia sin dolor i awor ke mi ta hopi bon pasobra mi por saka mi lenga manera bo a. I ami lo rekomendá kualke hende ku tin e mesun problema ku mi ei, òf ku mi tabatin, ku nan por bini nan i papia ku Dòkter Bermudez ku e lo por hasié pa bo. E lo ta hopi great pasobra bo por saka bo lenga bèk. E lo ta hopi bon. E e, kabi bai vakansi ki? Hm, ki mi ta bai hasi promé? Ah, ya mi sa! Promé kos ta pasa buska un bòter di gas na Ecogas Express pa si nos disidí di bai kampa òf disidí di djis grill bani pool. Hambo, e aña aki sí ta bai ta e ultimate summer! Pero promé, laga mi pasa bishitá Ecogas su drive-thru service situá na Tanki Flip 109, buska mi tanki i buska poko karni pa mi grill mas lat. Ai, dushom! Asina fásil kos ta bai ku Ecogas. Mmm, bo sa ki ta babon den calor aki? Ta un Frosty-chino di Wendy's. Nobo nobo, obtenibel full dia. Ba scucha. Mmm, awe ta lora Wendy's dal un coffee friu. Frosty-chino. Ai, cu crema di Frosty. Dushi, Frosty-chino. Saborea cu vanilla o chocolate. Frosty-chino. E ta disponibel na Wendy's henter dia. Frosty-chino. Pariba, pabao al centro. Frosty-chino. Adentro. Frosty-chino. Bebe, bebe. Wendy's, different inside and out. Nos tin testosterona 21 ku awe nos ta presentá. E testosterona ta e hormona maskulino. E hòmber ta kumsa pèrdè su nivel di testosterona, e kantidat di porsentahe ku e ta produsí, asina ke yega 35 aña. Kiko esaki ta hasi? Bo ta tum'el. Si bo no ta train prome ku bo kome mainta i anochi i si bo ta train prome ku bo training, kaminda e idea ta e ta aktivá bo propio testosterona biológiko. Anto e ta duna bo e forsa, e energia, e resistensia, e defensa, e mobilidat i asta e densidat di weso. Si bo kibra kualke parti di bo di bo kurpa ku e weso, e ta yuda bo rekuperá bo weso muchu mas lihé pasobra esei ta e densidat di e weso i e reformashon di dje. Cuando el hambre llama, el hambre llama. Llegaron los nuevos Loaded Potato Squares en dos ricas opciones, beefy y bacon. Nuevos Loaded Potato Squares, solo en Taco Bell. Ecotec tene un bia mas! Baki completamente gratis! Si, pa bo! Pa bo y nan! Pa bo cu ta coba pul y coba pos, pa boso tur! Ecotec tin e baki completamente gratis! Shonan, si bo ta bay renoba, construi, of coba pos, of coba un pul, tur loke cu ta resto di bloki, resto di concrete, resto di santu, kalichi, pavers, ku bo por yena un diesinku yar òf un binti yar kompleto, e baki ta kompletamente gratis! Dis yama Mister Bucket na 594 3757, Mister Bucket ta pasa kontrolá si tur kos ta oke i nos ta deliver e baki pa bo! Yama nos na 594 3757 i Mister Bucket ta ei mas serka di bo! Gana premio instantáneo ku Nagico Spin and Win! Tur kliente di Nagico por partisipá pa gana diferente premio, inkluyendo e premio mayó di gasolin pa henter un aña. Bishita nos página nagico dot com pa abo tambe spin and win! Nagico, fast, fair and always there! Wine it up den carnaval cu Seita Aruba den ambiente creando conexion, conexion, uy Cone, conexion, conexion, conexion Creando conexion cu Seita In 69 we party Seita Move up behind the truck everybody Plumas den chipa ya tu caminda Seita Bula den bula bo Ban goza Seita Ha! Seita bo sponsor oficial den Carnaval 69. Creando conexion. Mata, flor y un jardin precioso ta loke ta crea un ambiente di tranquilidad y Ultimate Landscaping den Nijhofstraat 2 ta esun cu ta crea e armonia pa bo jardin cu su vitaminanan correspondiente y e miho gordura cu tin riba mercado. Ey mes na San Nicolas. Bo paz y tranquilidad no tin prijs pero dedica na bo matanan, hey, esey si ta drecha bo beis. Pasa cu confiansa na Nijhofstraat 2 San Nicolas, Ultimate Landscaping NV tin mucho mas di loke bo ta pensa y kere. The Florin Card Cashback di CMB. Mas ku un tarheta di pago, The Florin Card Cashback di CMB ta duna bo èkstra espasio finansiero i ta rekompensá bo pa bo estilo di bida lokal. Disfrutá di mas espasio finansiero na bo moneda lokal ku The Florin Card Cashback di CMB. A to Z Roof and Home Restorations ta kla pa yuda bo ku drechamentu di dak. Nos kompania ta eksperto den traha dak, drecha dak, kita dak i pone dak. Nos ta traha ku tur tipo di dak. Dak di kas òf negoshi tin problema? Yama nos awe mes na 741 4810 i mesora ekspertonan di A to Z Roof and Home Restorations ta yega. No laga lekmentu di awasero via dak kousa daño den bo propiedat. Nos tin tambe seal speshal pa alargá e bida di bo dak di kas òf negoshi. Yama nos awe na A to Z Roof and Home Restorations, 741 4810. Pa di 2023 ku December Special ku Crown! Fia placa pa loke bo kier. Island Finance. Bo por conta cu nos. Bo por conta cu nos. Vakantie cu famia, drecha auto, ocasion special. Kico cu bo kier bo ta haye personalisa. Fia placa pa loke bo kier. Island Finance. Bo por conta cu nos. Bo por conta cu nos. They have Takis Pringles? I don't believe you. I don't believe you. Pa bo, Takis, Fuego, Crunch. Tempo limitá. Nobo nobo sa ban dale pa lunch. Lora Wendy's dale un Takis Fuego Crunch. Taki Takis. Hopi crunch bon fuego. Dale cu su creamy avocado cu su chili mayo. Takis, te gusta. Takis, Wendy's ta duna bo nobo nobo. Takis, Takis Fuego Crunch. Tempo limitá. Busca di bo. Wendy's, different inside and out. Wine it up den carnaval cu Seita Aruba den ambiente creando conexion, conexion, uy Cone, conexion, conexion, conexion Creando conexion cu Seita In 69 we party Seita Move up behind the truck everybody Plumas den chipa ya tu caminda Seita Bula den bula bo Ban goza Seita Ha! Seita bo sponsor oficial den Carnaval 69. Creando conexion. Aruba un feliz merdia, un bon bini den e noticiero di Enfoke, un bon siman pa henter e comunidad di Aruba. Laga nos cla pa cuminsa cu e noticiero, nos ta agradeci Dios pa un otro dia, pidi Dios forsa pa ese dia cu nos tin nos dilanti, un bon apetit si bo ta bay come, un bon probecho si ba come caba y si bo ta buscando algo di come, Nos tin e restaurantnan pa bo tambe den momentonan aki. Mi kier acorda bo mesora riba Red Fish, pero ta sera awe. Mañan bo por saborea bo pisca sabroso na Orange Plaza, ya. Bo ta haya bo bo kroket di pisca, bo ta haya bo filet di pisca, bo ta haya bo pisca hente. Tur esey bo ta haya. Asina ta aprobecha pasa bishita Red Fish mañan pasobra awe djaluna nan ta sera. Aroneis Food Express ta keda den Li Feng Supermarket. Yega serka nan mesora wor aki pasobra nan tin bo kuminda pa nuebe nobenta i sinku. Preis ta kuminsá nuebe nobenta i sinku. Aros, batata i tambe un di e karninan ku nan tin pa bo einan nechi, dushi, sabroso traha pa bo saboriá. Bishitá Aroneis Food Express den Li Feng Supermarket. Awo. Wendy's tin su salada, su baked potato, su galiña hasá i su sandwichnan, combo òf su so. Restaurant drive-thru ta habrí di Wendy's, ya, pasa bishitá. Tambe Kowloon Restaurant e restaurant chines mas popular na Aruba. Bin na kareda, bin un rato na Kowloon, bin saboreá bo krupú ku sous i pinda, bo lumpia sabroso, bo wonton soup, bo Kowloon soup, bo nasi goreng special, bo binti trinta, un mix di karni ku garlic sauce pika, Tambe 203 ku ta pechi galiña den garlic sauce pika. Bo tin roast chicken Chinese style, pork chop Chinese style. Bo tin steak a la parrilla, chicken a la parrilla. Yega un rato nos ta warda bo. Si si, bin un rato, bo ta bo binti dies. Tambe ta un kuminda masha sabroso mes, binti dies. E, bo ta su berdura, bo karninan nechi hom. Pasa bishita un rato. Nan ta warda bo ora aki na Kowloon Restaurant. I The Grand Fish, The Grand Fish ta keda Coral Plaza, Coral Plaza. Nan tambe tin awor aki nan kumindanan sabroso, ta warda riba bo awe djaluna, nan tin nan special, ya, nan special t'ei, nan special t'ei. Awe djaluna nan special ta lo siguiente, nan special ta, bo ta sòpi bo ta haya tur dia, ya, ku bo ku bo kuminda. Bo ta haya bo bo sòpi, anto e main dish ta bira aros con pollo, Ya, aros con pollo of filet den un saus di alcaparas, ya. Un, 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 un filet pisca den un saus di alcapara. Yega mesora na The Grand Fish, esey ta e special cu nan tin pa bo, ya, awe, nuebe di januari. Anto tambe si bo ta desea un otro cuminda, nan tin un menu tambe completo ta warda ariba bo aya na The Grand Fish Seafood Restaurant na Coral Plaza, dos ochenta diesinco diesinco, bo por yama haci bo pedido tambe. Subway, eat fresh, eat healthy, esey t'e cumindanan di Subway, bo sop sabroso den diferente tipo di pan, ya. Tur caminda rond di Ruba tin Subway. Bo ta pensa, bo ta para den playa, bo tin diferente destinacion cu bo por yega na Subway. Bo por yega na Ponton, bo por yega na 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 Dakota, ke men, y bo por yega tambe na aki na Seaport, kinan tambe tin Subway. Ke men, nan ta tur caminda rond di nos isla, na San Nicolas, nan ta na Santa Cruz, na Paradera, na Noord. Ke men, yega Subway awor aki, saborea bo sop, bo salada y bo wrap cu ta warda riba bo. Tambe un rato mi kier a bisa bo cu Café Marilí ta cumindanan crioyo, si cumindanan rubiano, net pa nort di e retonde di Ponton, sinku ocho tres, uno ocho ocho nuebe. Marina Pirata ta habri awe seis or dja tardi. Marina Pirata ta habri seis or dja tardi, anto bo bin saboria bo pisca, seca famia Donker aya ariba e pir, ya, na Spans Lagoon. Marina Pirata, sinku ocho sinku, setenta i un, sinkuenta ta e number di telefon di Marina Pirata, nan ta warda ariba bo. Y Aruba su loteria ta keda parti placa p'e pueblo. Aruba su loteria ta keda parti placa p'e pueblo di Aruba. Anto awe, scucha bon. Awe nan tin pa bo e mini e e sorry e loto di dia, loto di dia 68 mil florin. 68 mil florin. Esei ta e loto di dia, 2 florin so bo por gan'é. Tambe e premio di Mini Mega Plus pa mañan ta 1.150.000. 1.150.000 florin. 1.150.000 florin. Esei ta e number, e premio 1.150.000 florin pa Mini Mega Plus pa mañan. Loto 5 ku 4 florin. Djaranson bo gana 280 mil florin. Tambe, kòrdando bo ariba e Multi X, ya? E Multi X riba Lucky 3 i Catochi, paso bo ta multipliká bo premio te ku 5 biaha ora bo numbernan sali. Esei ta loto. Ya bo sa. Kòrda ku e Mini Mega Plus pa mañan ta 1.150.000 florin. Marichi Print ta kla pa print bo shirtnan pa bo. Ya bo sa, nechi nechi, e kantidat di shirt ku bo ke, nos tin pa bo. E kolor ku bo ke, nos tine pa bo. E size ku bo ke, nos tine pa bo. Esei ta na Marichi Printing, ku ta habri te ku 5'or, nos ta borda tambe riba pechi, ariba shirt, etc. Marichi Printing, su number di telefòn ta 586 8989. I kòrdando bo riba Eden Garden Coffee House ta kaminda ku bo bini mainta trempan for di 7'30 bin saboreá bo kòfi sabroso. Kòfi sabroso, ruman. Amor perfekto. Un lugá nechi pa mainta bo promé enkuentro tuma lugar pa kualke reunion òf pasa ratonan dushi ku amistat. Ya? Esei ta Eden Garden Coffee House ku tin tambe e menu di desayuno. Ah? I mèrdia tin bo lunch, ya? Bin un ratu, nan tin bo lunch tambe, nan tin bo lunch tambe awor aki na Eden Garden Coffee House. I durante dia pasa bebe un te, pasa bebe un kòfi, kome algo i sinta kombersá un ratu aya na Eden Garden. Dushi lugá pa bo bishitá, habrí tambe riba djadumingu, ke men nan ta habrí tur dia. Hardcore Fitness Center, Hardcore Fitness Center ta warda bo pa hasi ehersisio. Aki rato mi ta bai, tende? Aki rato mi ta sali bai na Hardcore Fitness Center. Mi bai hasi poko ehersisio tambe awe, pasobra mi por a yega mainta, pasobra ta druk druk awe mainta djaluna. Pero mas laat nos ta bai. Ya, bo tambe por hasi ehersisio, bira miembro i tene bo kurpa den kondishon. Kushina di Tuku, ambo, nan ta habrí ruman, nan ta habrí awo i nan tin nan number di telefòn 568 8566. 568 8566 ta e number di telefòn di Kushina di Tuku. Si bo ke hasi pedido pa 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 catering tambe nan por hasié pa bo. Pero nan special awe, skucha bon, Ribs stobá, ribs stobá, sòpi di galiña ku funchi, hòmber di nada mas dushi ke koi awe riba un djaluna asina aki, un sòpi di galiña ku funchi, ribs stobá, tambe ribs hasá, bo ta ali ku batata ku poko ketchup nan, ey, ta bo ta ku poko aros blanko, ribs hasá ta baha bon. Lomito, tambe nan tin. Pecho di galiña a la plancha, steak a la plancha, garlic shrimp, pi galiña hasá. Yega serka nos, pidi bo kuminda awor i pasa busk'é. Nos ta keda pariba di Cheng na Bubali. 5688566 ta e number di telefon i si bo mester catering nos por prepar'é pa bo tambe. Sha Wilson Moore, Sha Wilson Moore ta tint bo glas di auto pa bo, tint bo glas den di oficina i ku diferente grado di tint, ya. Tambe nos por pone bo seat cover pa bo pa bo cuida asiento di bo auto of si bo asiento di auto ta mahos, kibranta, bo no tin placa pa fur'é cu ta costa bo mil eldo, awel pa 175 nos ta bistia un seat cover pa bo nechi. Nos tin e stuurwiel cover tambe. Anto tur na bling bling, manera cu bo kier. Nechi, ah. Esey ta cu Shaw Wilson Moore. 7 37 39 39 ta e numero di telefon y na Tanki Flip nos ta situa. Pasa bishita nos, nos ta warda riba bo. I nos grandinan adulto mayor ta haya extra descuento aya na Sha Wilson Moore. Bingo Aruba ta pendiente pasobra e dianan aki nan ta ranca sali cu nan prome wega di Bingo Aruba pa e pueblo di Aruba. Bingo Aruba, e pueblo den pendiente pa e prome wega. Caminda bo ta gana hopi placa cu Bingo Aruba. Prepara bo, prepara bo pa Bingo Aruba e aña aki tambe. No lubida. Anto balashi tapa kòrá ta nos serbes nashonal, hombo. E balashi tapa kòrá lokal. Lokal ta gost'é, bebe, turista un ta ko'i papia mes. Nan tambe ta sabori'é. Esei ta Balashi tapa kòrá. I kòrda riba nos potato chips Pringles, e potato chips ku tur hende ta gusta, ta e potato chips di Pringles. Diferente sabor e ta bin, ya bo sa. Probechá, saboreá bo Pringles. I bateria Duracell ta e bateria mas usá rònt mundo. Unda ku bo yega den supermerkado, kualke negoshi, bo ta mira nan einan meba di kaha di nan pegá na e rèki. Ha? Pa bo mouse, ya, pa bo remote control. Ya, pa bo radio portátil etcetera etcetera ta bateria Duracell. Gianni's Nutrition Center semper ta ei pa bo ku bo suplemento, bo vitamina, bo vitaminanan, bo suplementonan di Gianni's Nutrition Center pa bo biba salud. Suplemento pa kontrolá bo hormonanan. Segun bo edat ta subi, bo mes sa bo mester kontrolá bo hormonanan. Pa bo prostat tambe bo tin pildonan spesial aya na na Gianni's Nutrition Center. Bai un rato, bo ta haya nos amigo Alex Cruz kla pa atende bo, duna bo un konseho tambe riba kiko ta bon. Bo proteinanan tambe ta importante, proteina. Bo ta hende ku ta hasi hopi ehersisio, bo mester tin bo proteina. Na Gianni's bo ta haye. I Nachi ta on ku su kampaña pa su klientenan tambe. Nan ta stima partisipá den e kampaña di Nagico. E awor ke nan tin un kampaña di spin and win pa e temporada di karnaval, e Carnival Campaign, a Carnaval Spin and Win Campaign ta on, a Probechá ku Nagico. Bo ta bai ku bo number di pólisa ariba e link einan bo ta hink'é den e kampaña i bo ta spin i bo ta gana premio ku Nagico. I si bo ta bo ta kliente di Nagico, Ruman, ora ku bo ta kliente di Nagico bo ta kla bo ta, no? Kla bo ta, kon bo laga bo ta kla pasobra e ora ei un kiko ku pasa ku bo riba kaminda mardugá ki ora ku ta bintikuater shete nan ta ei pa yuda bo. Un aksidente, sera yabi den outo, bateria baha, flat tire, Nagico ta yega pa yuda bo i e ta kosta bo pasobra bo ta kliente di Nagico, ya. Anto kòrda tambe riba Sizzle ku ta keda na Gloria ta habri awor aki pa lunch, ya. Sizzle ta habri pa lunch, bo ta haya PF Chang, tur e lugánan aki ta habri tambe awor aki, no lubidá. Anto Digicel ta contento ambos so awe di segun mi ta bisa ka ganador di 8000 dollar na premio. Si si, keda pendiente pa nan tambe, no lubida, keda pendiente pa nan, paso ta hopi premio tin na caminda. Ey, anwo bo sa cu na campeon, bo sa ka yega awe fresco y pa bo bay busque mesora, pisca cora na mochi. Mochi di piská kòrá. Ta hopi mainta e pirata blou a drenta. E pirata blou a drenta, e bot a drenta na waf di Rancho. Ya, ku poko piská kòrá na mochi, fresko fresko, nan ta kòrtá kaba na kampion. Ey, nan ni vris ainda. Nan ta fresko fresko den nan sako, bo ta bai busk'é, bo ta bai hasié awo, awo. Ta fresko fresko ta na kampion bo ta ye. Piská kòrá na mochi. Na kampion, bai lihé, pasobra no tin hopi, ruman. Piská kòrá ta skars, anto na kampion bo ta hay'é fresko awor aki. Awor kila kabi yega, awor, mei ora pasá. Tambe bo ta haya filet fresko fresko di mulato. Filet di mulato. Si bo ta un hende bo ka tene di wes di piská, awor bo ta bai bo ta haya bo filet di piská fresko fresko ku a wòrdu poni ayer anochi den freezer. I mochi di mulato tambe, fresco fresco cu pita cabes pa sopi. Ya, esey ta na campeon. Ya, busca di bo, bo mochi di mulato, mochi di pisca cora, filet di marlin tambe ta sabroso, ta mane un colo di salmon. Anto tambe bo ta haya bo filet di mulato. Ya, anto bay campeon busca di bo. I si bo ta un hende cu ta gusta bo wan steak cu bo wesi pisca etcetera, bo mester traha bo sopi, Bo ta yena prijs di ganga den un saku. Wan steak, wesi piská, kabes pa bo traha un bon sòpi. No tin hopi. Ke men bai buska di bo na kampion trempan. Te ku kuator kampion ta habrí, bo tin ku probechá. Bo ta haya bo pan dushi, bo drigidèk, fresko fresko. Pan dushi ku drigidèk, fresko fresko na kampion. Ha? Sabroso. Bai buska di bo tambe na kampion. Bo ta haya. Banana bunita, gel, nechi nechi pa bo hasa pone banda di bo piská ora bo ta kome. Pasobra un piská sin banana tampoko un ta un ta un plato krioyo. Meskos tambe bo ta haya bo siboyo pika temperá. Siboyo pika temperá na Kampion bo ta hay'é. Pasa bishitá nan un rato, nan ta warda bo pa duna bo e servisio. Un señora masha amabel mes, esei ta mi mama, Dushi hende ta kla pa tende bo na kampion ku bo mulato, filet, mochi, piská korá na mochi, filet di salmon, filet di mulato. E men yega seka nan awor trempan, nan ta warda ariba bo. Aruba, tene aki, nos tin yen notisia pa bo awe, ok? Nos tin yen di notisia pa bo, masha hopi notisia, pasobra den Archimedestraat ta tin un kandela, ya? Ta tin un kandela. Esaki ta su tuma lugá den tre den kari tres or di mardugá, ya. Djaluna despues di tres or, polis i brandweer a presentá pa un kas ta kandela den Archimedestraat na Playa, den Kompanashi. Einan e aksidente e kandela aki a tuma lugar, ya, na Archimedestraat. Ku ta un kas, e un kas den Archimedestraat ku ta de e ta deshabitá, ke men e no ta habitá, no tin hende ta bibando na e kas den momentonan aki. Polis di bia perkurá pa mantené tur hende leu miéntras ku bomberonan kuminsá paga e kandela. Un bisiña a informá ku rònt di nuebe or di anochi a mira un chòler drenta e kas. E bomberonan a riste den e kas i no a bin topa ku hende. Tambe nan a kuminsá buska kiko a kousa ku e kas a pega candela. Y nan bo ta mira e accion di nos miembronan di cuerpo di bombero, asina luchando pa mira kico nan por scapa ainda e momento ey den Archimedestraat vlamnan. Loke nan ta yama den terminologia di cuerpo di bombero lichte laaie. Ora nan yega cu mira vlamnan ta bay halta asina aki, ta uitslaande brand nos ta yama esaki. Y bomberonan cu nan auto di candel di paga candela a yega cu nan stral di awa cu presion i dominá e kandela tambe. Esaki ta e konsekuensianan ora ta bandoná kasnan i laga nan pa nan kuenta pasobra adiktonan si ta pasa tira bista ariba e kasnan aki. Tambe un ta einan su ta tin kandela pasobra na Bakval, na nort, Tambe ta tin kandela, ya. Asina ta, a presentá na un kas na Bakval pa un kandela. Holó di huma a pone habitantenan tuma kontakto ku kuerpo di bombero i tambe polis. E unidat di kuerpo di bombero a presentá na e adrès Bakval 93, Bakval 93, pa asina kombatí e kandela di dak. Segun e na e sitio tabatin tiramento di klapchi i un di esakinan a kai ariba e dak. Konsekuentemente, esaki a pega kandela. Antes ta tira te ku seis di yanüari. Segun mi ta bon tampoco, pasobra segun mi bon. Dia promé di yanüari, e mikrofon di Peter sera. E mikrofon, e, perdon, e kandela, e klapchi por wòrdu tirá, segun mi, te diesdos or di mèrdia promé di yanüari. Pero ora ku bo tin hendenan ku ke hunga Ministro sin sa un pataká, anto nan mes ta duna un mal ehèmpel di sende pagar di e seis di yanüari, anto e ora si abo por, pueblo tambe ta hasié. E ora esei ta konsekuensianan ku bo ta haya, kochonnan ta bira wòrdu molestiá mas, i ku tur e konsekuensianan tambe manera kandela etsetera etsetera. Bo por yama dusi dusi, yama Shomar i bis'é, ey, pa motibu di klapchi mi kas a pega kandela, bo ta kere bo bin yuda mi un rato? Wak si bo bin na kareda bin daba un man tambe ku bo problemanan di e kas ku a bai pèrdí. Na Bakval 23 nan a yega i klapcha kai i un di esakinan kai riba e dak konsekuentemente ta pega kandela. Ya, i pero gobièrnu a kambia e a pone ku dia promé di yanüari despues di esei no mag di tira mas pero e tradishon ta keda ku tin hende ta tira klapcha dia seis ku ta dia di tres rei. Ounke dia seis di yanüari a pasa asina mes tin hende ta sigui tira klapchi den e dianan aki. Esei ta loke a pasa na Bakval tambe i tambe den Kompanashi ta tin kandela tambe. Men esei ta e situashon ku tabata tin. Nos tin mas informe Paskel, bo sa ku den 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 área di Bushiri, Patrick, tin tin a bisa esaki nan. Na Bushiri tin e hopi sushedat. Tu caminda, tu caminda na rua. Mi sa ki ta pasando, bro. Ami no sa. Es un maneho nobo di Selimar, segun mi e kitamento di e plugnan tabatin como consecuencia cu unda cu bo bira ta creando dumpnan ilegal. Awor, prome cu bo sigui, e imagennan cu bo ta mira akinan, tur imagen cu bo ta bin mira, mira nos ta papia, ta na Bushiri, casanan di pueblo di Bushiri. Bo ta mira cu Selimar a pasa piki sushi di e bari. Pasobra tin varios baki tur caminda. Nan a bai cu e sushi den baki. Pero esun a keda. Pero dal bai, ora segun bo ta wak imagennan, esaki ta Bushiri so. Dal bai. I tin un problema, i obviamente ku komunidat a disidí desde aña aki ku ya ku dòm a sera, nan ta benta i deshasí di nan sushedat unda ku ta. Aki bo por mira resto di esta porta òf ta bentana, kama, kashi, matras bieu, palo, tur esaki nan ta hisa benta. Obviamente esaki antes un ta ta bai den. Den den truck di sushi tampoco. Hiba bo tin hib'é. Awel, palo etcetera, bo por hib'é trankilamente na Ecotec den e caso aki. Pero aki bo ta mira sofa, hendenan a drecha nan cas, saca muebles, pone pafó, anto man'é pone banda di barí, anto sperando cu un hende ta bin busk'é. E cosa ta traha asina, ruman. Santa Claus. Loke bo kere, ke ben Selimar, Ñuendo, bin por nada. Bin peka bo sushi. Ta di beta. Ke men bo no ke sofa mas pa lei, bo ke bo ta pone riba vraag en aanbod, manda nos 24 ora, nos ta pone pa bo ku bo ta regalá bo sèt di sofa. Tin un hende ku mester dje, tin un hende lo bin busk'é. Pero hisa benta pone ban di bari shushi asina aki na Bushiri, esaki no ta e solushon. I mi ta kere esaki ta e por usa komo ekskusa ku no, dòm ta será. Pasobra tempu ku dòm ta abrí tambe, dòm no ta bin bo kas bin busk'é na Bushiri. Abo tin ku hib'é. Awor esaki disidí di hon kohé pon'é bou. E habitantenan di Bushiri no ta apresiá. Habitantenan no ta apresiá ku e mesun bisiñanan ta krea un sorto di dòm ilegal den nan bario kaminda nan tin ku. Nan ta hopi, hopi. Hopi. Tur skina bo ta haya e monton di sushi aki aya. Mi a graba komo shete lugá. Shete lugá yená ku sushi asina aki. Bo ta haya stof, wasmashin. Kashi, kama, korchon. Dele, mira koki. Wak kos aki Pascal. Kinan bo ta stof, ata was machine ata, ata kiko. Eh, eh, bo ta mira e, e korchon benta i bou. Eh, i, i mas kaminda wak. Bo ta krusa bai otro banda, mas korchon benta abou. Esaki ta un, esaki, Ta tur hende kumpra korchon nobo den Bushiri No, ata kon? esaki ta un basta bravo riba su kama, so e la e korchon basta no werki. Of su lomba tin djente. Sí. So, ah, e ta wild riba kama. Si kama ta na werki. Era bende korchon abou i nan spe, atrobe sperando ku un hende ta bin busk'é. Kamen. Pero niun hende no ta no ta kore rònt buska korchon pa bai hiba dòm òf na unda bo tin ku hib'é. Òf nan mester a pone un baki e bandanan anto yena laga hende yena tur e konan aki pa nan lanta nan. Pasobra tambe tin un kampaña ku a bai pèrdí no. E kampaña ei di pone baki den bario no ta ei. Mira e kantidat di sushi aki. Mira kera ta bunita bròder. Wak kos aki. Esaki ta djis un di nan. Nos a firma, tur loke nos a pasa ta nobo. Kada grabashon ta un apart. Pero den Bushiri. I mi ta spera ku den e kaso aki e instansianan konserní di gobièrnu, den e kaso ku ta kasi gobièrnu ta FCCA, por ta duna hende aki un man, piki nan kosnan, pone un baki i bisa e bario tambe, oke, boso uni, man na obra, boso dal un clean up den boso área, pa asina nos Ta kere e FCCA por pone un baki, mi ta kere busca un of dos baki y y pidi e habitantenan si nan por duna un man na mes pa bente kona aki den e baki y asina deshaci di loke ta suciedad den bario den momentonan En aki. no mal idea pa FCCA, mi men como bon landlord, e hendenan ta paga bo huur tur luna of nan a cumpra bo cas, bo ta pone un baki, ta cuando e baki costa? Bo ta pone un baki un weekend, un hende ta bin djasabadio, djadomingo, benta nan sushi den e baki, I despues bo ta, nan ta bin buska e baki bai kuné deshasí di e desperdisio ku ta bin den. Esaki ta un situashon, nos a papia hopi di dje riba bintikuater ora. Durante e último dianan hopi informashon riba sushedat ku ta keda atras, no solamente den bario, tambe ban di lamá, tambe ban di área turístiko, tin un problema strukturá ku pikimentu di sushi e aña aki. Mi no sa si mi ta tende Minister Ursel Arends bisa den den nos noticiero cu a baha e cantidad di ploegnan na Selimar, a pasa un par pa Parke Arikok, a pasa par pa Bureau City Inspector, BCI, y tambe el a menciona Santa Rosa a haña ploeg. Mi no sa si ta e ploegnan aki den Selimar cu a bay pa otro departamento no a reemplaza nan y unda cu e ploegnan ki tabata haci limpia awo a keda Habrí, mi no sa. Pero remarkabel ta ku bani Eagle Beach, bani diferente kaminda, bo ta ripará ku sushedat ta monta bira hopi. No ta òf ta pasobra ta dia di fiesta, Selimar òf kualkier di kompania enkargá no a pasa, pero ta remarkabel den tur bario, den tur área, hendenan ta reklamá ku no ta pasa piki sushi òf sushi ta monta. Esaki no tabata pasa ántes. Awor nos a not'é i mi ta spera ku gobièrnu por bin ku un solushon pronto, pasobra e ta un problema serio, hopi serio. Pasobra ora ku bo tin sushi tur kaminda, aparte ku e ta mahos bista, e ta trese malesa, ta trese bestia, e ta trese tur sorti di problema ku bo tin. I pa bo bario tambe ta bunita. Aki ta un otro imágen, bo ta mira ku den mondi nan a krea un dump ilegal. Banda di Bushiri tambe. Tambe ta banda di Bushiri. No ta normal. Esaki ta hendenan ku. Esaki no ta sushi di kas, ta hendenan ka bin ku un pikòp, hendenan ka bin ku un trùk, anto deshasí di nan sushi, asina sin mas den un mondi. Ke men na momento ku gobièrnu a bin ku e plan pa sera dùm, na mes momento Bureau City Inspector mester a aktivá mesora i sali kaya pa buska esunnan ku ta bai buska mondi pa tira sushi. Gara nan, multa nan tambe. Ke men. Nos amigo Roy Laclay ku ta na kabes di Bureau City Inspector, e ta polis, dus mi ta kere e tabata e tabata polis pues, e ta e tabatin outoridat polisial, mi ta sigur ku nan ta dun'é bèk, pa asina e por traha proses verbal. En bes di kana kore den outo ku minister president, kuida minister president, e tin ku hasi trabou ku nan a dun'é. Direktor di City Inspector, anteori bo tin ku kana, meskos tempu nos amigo Malon Pieters ta kana bario pa bario, konsientisashon. Una multa? Awel, mi amigo Roy, esei ta bo trabou bo. Pueblo ke mira bo komo e defensor di pueblo pa asuntu di sushedat. Perkurá pa tur hende sa unda pa tira sushi i esnan ku ta faya na leinan di e Algemene Politieverordening ku ta menshoná ku bo no por benta sushi unda ku ta i si bo hasié bo ta kometiendo un delito kontra lei, anteori E sterke arm, e outoridat, den kaso aki Bureau City Inspector, tin ku traha proces verbal manda pa Ministerio Público. Mi no sa si e ding nan tin nan tin boa buitengewoon agent van politie, mi ta spera ku si, pero Roy sigur ku ta. Anteori multa esnan ku ta faya i ta peka na nos komunidat den e forma aki, pasobra e imagen aki ta na bo un bista di un desòrdu, e ta na bo un bista di un situashon di shouru. Pasobra no ta koko bo ta hasi den bo kura i kasa. Abo bo ta siña den bo bario, manera un ta bo asuntu, pero bo ta sushi bo bario. E meun sushi bo ta bende nan ta bai trese muska ku mañan ta para riba bo pan den bo kas. Esei bo tin ku pensa. Loke bo ta hasi den bo bario ta bai kousa ku mañan ku Dios ke, bestia ku bo no ta tin normal ta bin drenta den bo kas. Pasobra ta bo mes benta sushi fo. Pasobra niun hende bin pik'é. No tin niun hende pa bin lanta e matrasnan ku bo sa benta sofa ei fo. I esei no ta bai den truk di sushi. Tin ku bai den un truk speshal. Ke men, e ta un un forma di desobediensia síviko ku ta tumando lugar e último siman aki pa ku maneho di desperdisio den nos pueblo. Un situashon ku nos ta spera ku pronto por tin un solushon òf un forma pa atak'é tambe pa e no sigui. I atrobe mester wak kiko ta pasando pasobra ku e área, pasobra hendenan ta manda nos imágennan tambe di e área turístiko kaminda tin e akumulashon di sushi. Mi no por kaba di komprendé dikon pa tantu dia e sushi ta keda akumulá rònt di e barí. Barí ta yen, e hendenan ta bisa oke, nos ta pone rònt di e barí. E barí a bai over, e kos ta ku sushedatnan aki biendo ta supla nan tambe manda pa lamá, vários di nan. Asina mes nos ta mira ku tin hendenan ku tin kompanianan di tour, water sport, nan mes ta piki e konan ei tambe pa nan no bai den lamá, trata di tene nan den e monton di sushi ku hendenan a pone rònt di e barí. I pero un kaminda tin un kos robes pasobra mi ke men si nos ta pone i nos publik'é mi ta kere e nos ta yega otro siman ainda e kos di bounan. Ta p'esei nos a trese dilanti, pa mira si instansianan por kuminsá, nos ta sakudí nan. Nos ta bisa, Ey, shonnan, e koki no ta bon. Bo bo bisa mi, Speed, kohe abo, Peter, kohe abo. No! Nos ta señalá. Esei ta nos trabou, señalá pa esnan responsabel atendé ku e asuntunan aki. Mi ta spera ku nan a piki nan kawa. Mi ta kere ku nan a kohe Esaki nan ta kawa. banda di unda? Esaki ta kaminda bo ta baha boto, banda di Fisherman Hut. Un lugá ku miles di turista ta pasa diariamente, kana bai bin ariba e bandanan. Esaki ta, esaki ta, e esun ku ta piki sushi nan, mi ta kere Selimar no a pasa. Mi sa si Selimar ta sòrg e trabou aki, brother, mi no sa. Ta ken ta piki sushi banda di No, ta Fisherman tin un Hut? tempu ayá mi ta kòrda e rumannan Brown ta tin un trabou ta hasi koki, Pero pero nan nan ta pasa, stòp e, pero nan nan ta pasa stòp e. piki e bakinan chikitu ku tin propaganda riba nan. Esaki ta mas bari di sushi. Wèl, nan mester buska un manera pa pone un plug spesial pa e konan aki, pasobra tempu ayá nan ta ta hasié nèchi. E e famia Brown ta tin un kompania ku ta ta hasié. Nan hasié nèchi, nan tin un kompania. Pero segun mi, despues ku pandemia bin, nin plaka pa esei, nin plaka pa esei, nan a kanselá e hendenan aki tambe. Segun mi. Anto, pero finalmente nos tin un situashon fastioso, pasobra e hendenan a yena e lugá ei ku sushi, wak. Esaki ta e área kaminda bo ta baha boto, wak. I bo tin despues tambe banda di Eagle ta meunko. I meskos tambe, sierto car rental, mi ta bisa tur, ora turista yega patras di Diamonds kaminda e agreshon a tuma lugar, tambe tin un situashon kaminda ku. Nan ta yena, nan ta kon koe sushi benti den. Nan ta saka den outonan, nan pone nan den baki kon ku ta Baki mata, den baki mata, bonita kos. Ah, mi ta komprondé, bos nan ta, p'esei mi, mi. Ta chei nan bo ta gana bo sen. Ba hür turista un outo shen dòler pa dia, anto bo bo por koe sushi benti afó, mi, man, a pa gana tur plaki mundu ruman. Pero e situacion... Es que pa atrás, pa norte Aruba tambe. Na unda? Pa riba Kapel tambe. Tambe. Mete sushi. E kone no ta bon, no ta bon. Shona, bo just para pensa un rato. Mi ta haciendo bon di bende koke afo? Pero ora mester tin un claridad si unda precies e kone aki mester bai. Esei tambe ta un cos. No, no esun di sushi nan di bani hotel. Esei ta mester un compania, mester un instancia mester pikie. Amo a bisa Minister Ursula Harris, bo tin ku hasi un kampaña di konsientisashon. Bo no por yega hisa benta sera e dump, anto kere ku tur hende sa. Awor ki un un hende ta puntra mi, unda ta hiba glas ku plastik? Ami no sa. Unda ta ta deshasí di glas i plastik? Mi ta sigur ku tin un kaminda, pero ami no sa. I si ami no sa, mi no por bisa e pueblo. Mester tin un kos kla, palo ta bai tal kaminda, hero ta bai tal kaminda, sushi di kas ta bai tal kaminda. Mester splik'é. I no bo splik'é un bia, no un press conference anto kere ku tur hende skibí riba nan frigider. Bo tin pa keda informá pueblo pa un tempu largu. Pasobra ta un kos grandi boso hasi aki. I pone un hende tambe na porta di dump ku bo bisa, Pa topa. Bo sa ki ami tin, bo sa ami tin hero esaki. Bo ta bai tal kaminda awor aki. Bo ta bai daltra, bo ta bai esei. E típiko ni bo tin hende einan na porta Pa ko i un kos si. Anto i nan bo bai a plaka p'e asta no na Daltra. Na Daltra na Pero Daltra. loke mi ke menta mi mi ta sinti ke esei ta un problema ku hendenan no ke paga pa tira sushi afó. Pasobra na dump wak mes ku tin kompania tambe ta kobra pa piki sushi. I e sushi ei nan ta tir'é por nada riba dump. Ke men nan ta drai i e kompania ta drai etcetera etcetera. Pero aparentemente nan lo ke paga pa tira sushi afó pasobra e ora nan tin ku bai oumentá nan tarifa i e ora nan ta pèrdè kliente i ku e ta bira un problema serio. E problema ta ku gobièrnu di Aruba ta bati e pueblo ku medida tras medida ku ya nan no tin plaka pa pa survive. Bo komprendé? Nan ora bo nan a hisa bo tin ku paga pa remedi. Nan a hisa bo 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 koriente pa eror di gobièrnu. Ta fayo di gobièrnu ta. So nan no a hèch. Ya? Ta eror di gobièrnu. Glenbert Croes i su pandia, famia, tur. Nan a faya. No ta pueblo a faya, pero pueblo tin ku paga pa fayo si. Nan ta saka nan konklushon. Asina tin mas kos ku a pone ku e pueblo su poder di kompra ta abou. Anto ainda bo tin ku paga e ora pa bo bai benta sushi afó, antes tabata fri ariba dump, i esei ta pone ku por ta e hendenan no ke no ke bai paga. Anto e ora ki ta pasa e ta end up den moni. Den un forma skondí nan ta tira afó. Te ora nan gara nan i nos lo eksponé nan. Mi ta komprendé tur e parti ei. Manera ami tin un servisio na kas ku mi por keha. Sagradamente tur djaranson tur ta pasa bai ku mi sushi kasi mesun ora. Mi ta bai amplia mi servisio tambe ku nan pasobra kaminda ku mi ta traha tambe shop etcetera tambe mi ta bai buska un djebaki i pone nan pasobra nan ta duna un bon servisio. Pero esnan ku ta bai tira sushi afó tempu ya por nada of mester tin hende ta biba ku tin nan pick-up nan ta pasa piki sushi kinan sushi nan. Imagina bo ku ni e hendenan ku ta kontratista di DOW a yega na port di dump i nan sa unda bo bai. Nan menos sa. Nan menos sa unda Trahadó bo di bai. DOW ku ta traha tur dia ku nan pick-up ku sushi hasi lugar limpi plugnan ke men e e e e e proseso di informashon i komunikashon den gobièrnu No ta bon. Pero asun di sociedad ki a yega te na. Pero Pascal, nos a bisa esei bia pasá asi, no? Ku ora ku nan kuminsá mester bai, ora ku nan kuminsá mester kuminsá tambe na na apart di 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 e ta bai bira un problema na kuminsamentu. Nos a nos a menshoné. Pasobra bo tin ku bai, kòrda bon, baby ba sera dùm ta manera un baby a nase bèk. Anto e ora bo tin ku bai guia hendenan unda pa yega, kon pa yega. Pa nan kumsa kustumbrá kon e proseso di tirament di sushi ta bai na Aruba. Kimen tur hende bisa mester sera dùm, mester sera dùm, e kandela o kiko, eh sera dùm, mester sera dùm. Tende, a hasi politik kuné dieseis aña largo mas kuater, sinku di kuater di gobièrnu di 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 mep ku por, binti aña a hasi politika ku dùm. Tur a para dilanti, tur a bisa nan ta bai ser'é, ku nan ta bai sañ'é, ta bira un tirament di palabra di mep, tirament di palabra di avp, un kada banda. Finalmente, Ursula a yega einan, e di no, awor sí. Pasobra gobièrnu ta pagando tambe ki ora ku sende un kandel riba nan, multa ta kai a base di un sentensia di hues ku habitantenan a demandá. I a gana gobièrnu. I a gana gobièrnu. Ke men pa bo komprendé ke tin un kosto tambe. No di djes plaka, kada bia ku sende un kandela riba nan. Plaka ta bai pa Rode Kruis. E don, esun ku ta ko, kada bia ku tin un kandela, e ta buska deurwaarder. Anto Rode Kruis a haña e. Anto e ta paga un suma pa e deurwaarder i e plaka ku gobièrnu mester paga, e plaka ta bai pa un bon kousa. E ta kohe e plaka p'e, e ta kohe mand'é pa un bon kousa. Ya? I awor ki bo ta haya bo ku un situashon asina aki ku e dump a wòrdu será. Pero mi ta kere ku mester tin e fine tune nan ku mata hopi ainda, falta hopi ainda, pero poko poko tur hende lo kustumbrá i sa e destinashon final unda e dump, unda e sushinan, kada sushi mester bai. Loke Aruba no ta kustumbrá kuné ainda pèta ta e separashon di sushi. Esei, e hende mester komprendé, mas bo separá, mas barata e e tiramento di sushi afó ta, òf grátis. Of hasta bo por haña sèn p'e. Tin algun di e negoshonan aki ta na bo sèn ora bo hiba sushi. Of ora bo bai deshasí di loke bo tin ku deshasí di dje. No tur, algun kaminda bo ta haña sèn. Ke men bo sushi un balor. Pero e hendenan tin un mal manera, un mal kustumber di kohe un baki yena tur kos den dje pareu. Taira, sushi di baño, sushi di kushina, sushi kas, sushi kurá. Tur kos ta sushi. No, no ta asina ruman. Si bo separ'é. E ta bai mas fácil, por ta ta gratis i por ta hasta bo paña un kos chikito p'e. Bo ta komprendé? Anto einan mester bin atrobe un kampaña di konsientisashon, ma e diferente manera ku gobièrnu a saka di unda pa deshasí di kiko, pero por ehèmpel no tin glas, no tin plèstik. Dus mester chèk e hendenan ku tin glas ku plèstik kua kompania ta tum'é, unda nan mester hib'é. Mi ta sigur ku tin un kompania, pero. Nos tin ku sa ku nos informá nos oyentenan, nos usuarionan ku ta puntra nos, ta sinti ku falta informashon. Anto esei ta un kos ku mester traha riba dje. Echo ta ku e asuntu aki di sushedat tur kaminda a yega a porta di Konseho di Minister tambe. Ke men e preshon polítiko t'ei i Minister Dangui Oduber awe mainta ta tin un konferensia di prensa na Imsan kaminda ku el a papia riba diferente otro tópiko, entre otro kompra di ambulans nobo pa Pa IMSA y otro asuntonan tambe di su Ministerio di Turismo y Salud Publico, pero nos a haci e pregunta tambe riba asunto di suciedad. E asunto aki pasobra como Ministro di Turismo mi ta sigur ke ta na altura y a haña a haña señalnan for di e sector aki di turismo cu ta preocupa pa cu e hecho cu Pa un of otro motibo, si ta plugnan of si ta Serlimar of ta ken ku esun ku tin ku mantené Aruba limpi no ta hasiende desde aña nobo aki. Mi sa si ta un protesta of mi sa si ta dia liber of mi sa si ta komunidat tambe ta den un desobediensia sivil ku kuminsá benta sushi tur kaminda. Pero el a yega na punto kaminda ku nos a puntra e ministro di turismo awe si e ta konsiente, si e ta mirando esaki i nos a puntr'é su punto di bista riba e asuntu aki di sushedat. Ta pendiente pa e video aki. Hende ta bisando ki nan keu bo gobierno pone container pa hende deposita glas y papel, carton den bario of na supermercadonan. Manera esco cu ta sucediendo na Hulanda. Di hopi pais, na Colombia tambe ta mescos. Bo ta baki na diferente color, anto y den bo ta tira bo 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 cosnan. Pero e a acerca e minister caba, minister di turismo, pasobra e situacion ki ta afectando, aunke ora nos haci otro pregunta, tin hende cu no tin nada di haber cu gobernacion, ta bin mete y ke bin Mi colega ta haci pregunta, nos a deal cu minister, nos a deal cu mucha rond di minister. Ni un chupadó den Ni un banda. chupadó cu t'ey pa ora cu mi gobierno t'ey. Ora cu ora gobierno bay, ba bay. Bo tambe ta bay, E minister ta keda, aba bay. Juffrouw Blount, abo ta un di nan. Ke men ora bo nos coleganan ta haci pregunta, ta paso nos mester contesta, paso anos ta cana den pueblo. Abo no, abo ta chupa den cocolishi. Ya, y ora nos chega cerca minister, nos haci un pregunta, abo tin cu gruña manera un cachó. E fonan den banda. Ke men, ora nos hasi un pregunta na minister, pasobra aki fo, i ta bon, ta bon pa gobièrnu, ora nos hasi un pregunta, pa nan kontestá, pasobra e pregunta aki no ta sali for si nos ke hasié. Pregunta di e pueblo i fo, kaminda bo stan lo ta yegando awendia. Anto e chupadónan ku ta riba payroll, ta manera ku sa gruña, pasobra nan ke pa nos hasi preguntanan ei na minister. Tende, hala un banda, pasobra ta pa un par di dia bo t'ei. Anos t'ei awe ora mep ta na gobernashon, nos t'ei mañan ora avp ta na gobernashon, òf kualke partido ku ta goberná. Reis por kualke un. Akshon 21. Akshon 21 mas tur. Tur. Anos t'ei. Abo no, abo taba un. Verlengstuk awo pasobra mep t'ei. Ranka pelota bo ta awo. Ke men dis pa bo sa. Pero laga nos skucha minister Dangui di Bèr di Turismo ariba e situashon ku pueblo ta mandando nos i ku nos tambe ta konstatá den e área turístiko. Sushedat rònt di nos isla. Un pais one happy island ku awendia e ta birando one dirty island. Cartera cu minister tambe ta maneha cartera di turismo tin preocupacion pa locual ta e cantidad di sushi cu ta acumulando den diferente areanan turistico. Tin ya un manera con ta bay haci un plan van aanpak mirando nos ta e di dos siman caba di januari? Bon, mi ta kere ta tin ta tin un campaña di concientisacion pa cu e ceramento di dump. i naturalmente e ta un kambio grandi pa dékadanan largo komunidat a kustumbrá di hiba nan sushi na dump. Desde 31 desèmber esaki ta será i bo i bo ta wak ku esaki den sierto áreanan a okashoná dumpmentu di sushi ilegal. Naturalmente tin nos atenshon i tin nos preokupashon. Nos ta biba di turismo, esei ta úniko esei ta nos úniko pilar ekonómiko den bon koperashon, kordinashon ku TP de ku e fondo di TPEF, DW i Serlimar i tambe Departamento di Medio Ambiente nos ta atendiendo ku e retonan aki pa garantisá ku tur kaminda tin dumpmentu di sushi ilegal i nos ta pidi komunidat tambe e koperashon nesesario pa señalá esaki mesora riba social media òf riba e app ku a wòrdu lansá pa kolega Minister Arends, e app ku yama Fixi. Bo por mèld un dumpmentu di sushi ilegal pa Bureau City Inspector Atendé ku esaki sea ku Serlimar òf DOW pa perkurá pa nos garantisá ku nos tin un Aruba limpi ku no tin dumpmentu di sushi ilegal. Di nos di nos parti nos a reuní ku TPF i tambe DOW i tambe manda e mensahe pa Serlimar pa nos atendé ku e problematika aki na un forma integral. Si esei tabata tur, mi kier a gradisí un biaha mas miembronan di prensa presente awe, personal di ambulans. Gradisí señor Reinherk inmensamente pa e semper bon koperashon brindá, e vishon ku e tabata tin p'e último añanan aki pa hasi IMSAM awe di loke e ta. Nos. Esei pues ta un parti di e e pregunta ku e kontesta di Minister Dangui Oduber, Minister di Turismo riba desaroyonan aki. Tin hopi kos ta preokupa si den turismo i mi ke trese un di nan. Si nos a mira ayera riba bintikuater ora dot com bo por a mir'é djasabra amanesé djadumingu mardugá kaba pero ayera den dia bo a mira e videonan ku nos a produsí di tiramentu di bòter, bringamentu na altura di Royal Plaza na final di e parada di flambeu. I bo mira turistanan na kareda. Manera nos ta den un war zone. E hendenan ku ta hasi koki no, boso no tin un idea di kiko boso ta hasiendo kontra ekonomia di e pais aki. Pa kasualidat djasabra a yega pa prome bia den historia e krusero nobo super karo, super elegante di Ritz Carlton. E vrima mi ke sa yam'é. Prome bia la bin Aruba. Enton un krusero grandi. Pero kada kamber ta un suite. Hende ta paga 5000 dòler pa persona mínimo pa ta riba e krusero ei. Doshen hende so ta bai riba dje. Òf ta doshen kamber e tin òf ta doshen hende. En ta grandi. E ta un krusero masha eksklusivo. E hendenan ta élite, hendenan di sèn. Hendenan ku tin forma, ku tin poder finansiero. Nan tabata djasabra na Aruba. A drumi anochi na Aruba djasabra. Ta tin mas o menos 2000 turista den waf djasabra nochi dor di otro kruseronan tambe para einan. Anto nos ta organisá un parada di flambeu ku na final ta kaba na bringamentu, tiramentu di bòter, polis ku klòp den man kore trai hende. Hende ta kore pa nan bida. Turistanan na kareda. Lokal nan. Lokal. Mucha. E koki nos tin ku bai wak. Ta bai tin mas di evento na aki, ta bai tin evento para di luz, ta lighting parade ta bin aki rato. Pero wak imagen aki live no, net sound tambe ta bon perde. No tin net sound? No, esaki ta esaki ta imagen, esaki ta un di e detencionnan, pero por ta bo di ku mira e e tiramento di boter, bo mira kon hende ta sali na e kare, kon nan ta nan ta karga un homber ki nan. Ta pidi despensa. El a pidi sorry. El a pidi polis sorry. Sorry, sorry, bo a bisa boso sorry, sorry. E ke men a pidi sorry, kla, kita e bui. Pero e koki ta un Pero problema tabata serio. un, un, un falta di komportashon enorme. Mi no ke generalisá, no. Nos no mester generalisá, Patrick. Pasobra tur hopi hende komportá nan mes bon. Pero tin hende ku den e fakkel ta manera ta e promé salí i ta manera ku bo ta mira na final un mama ku yu bentá abou pata pata. Nan sa di mundu, brother. Nan sa di mundu. Mucha muhé, no? Mucha muhé. Mama ku su yu ku su yu muhé. Imagina bo. Increíble, brother. Anto ambulance Burachi, mester burachi, atende ku burachi. nan. I, i, i esaki ta un, un realidad. Ora e kos aki pasa, e ta es. spil di komunidat. Binticuatro ora dot com ta e spil di komunidat. Ta pa nos mira nos mes ku ta esaki ta sosodé. Esaki ta Aruba. Esaki ta Aruba. Pero pakie bos ta publik'é? Asi nos keda sin publik'é anto e no a pasa. E ora e ora ta ok, e ora ke men ku nos ta keda ketu, anto nos ta aseptá tur loke ta pasando den nos komunidat. No por. Nos ta kore ku e turistanan ku a bin Aruba djasabra. This is Aruba. E nan spantá, yega wak spantá, puntra securitynan, ta kiko a pasa? Nan di tin carnaval, ta pelea tin. Ata securitynan di waf mester splica cu no, ta un grupo, muchanan young, problema, e polis tin cu bo control. Pero un esey ta loke nos a bende. Ora bo ta atrae un barco di e taya di Ritz Carlton, anto bo bin drumi anochi di nos waf, bo sa kiko por pasa, shownan? Bo sa kiko sa pasa hopi bia ku otro islanan den Karibe? Ku e krusero ta bisa, e liña krusero ta bisa e ta bai di ocho ora di mainta pa sinku ora di atardi, pasobra ora solo baha e isla ta bira insigur. E ta unsafe pa bo tin e pasaheronan einan. Hopi isla. Anto na Aruba no. Na Aruba nos ta one happy island. Na Aruba nos ta bisa no, para drumi bo crucero trankil, hende por cana den centro di ciudad, hende por huur auto, nan por sali bay, nan por bin bek, no tin niun problema. Aruba ta sigur. Esey nos ta bende afo. Y ta a base di esey bo ta haña e cruceronan manera esun aki di Ritz Carlton ta scoge pa bin mara na Aruba, pa bin cu su turistanan Aruba, su pasaheronan ta bin gasta nan cen na Aruba. Nan ta bin keda na Aruba. I por ta nan ta bin despues tambe ku no ta den krusero. Pero ku e trato ku nan e djasabra ta pone na mi kurason si nan ta nan ta bin bèk. Pasobra nos a mira imágen di turistanan na kareda, lèterlik yobida di bòter. Amo polis detené un òf dos hende. Nan mester detené nan dis pa tera nuchter. Nan tin ku sera nan. Pasobra e hendenan aki ta pone nos turismo na peliger. I ora bo pone turismo na peliger, ta nos tur ta biba di turismo. Nos tur ta biba sea direktamente òf indirektamente di turismo. E imágennan aki ku bo tin mira ta loke pasa riba bintikuater ora. I nos ta te live no bo? Nos ta tei nèt ora ku tirament di bòter a kuminsá. I i i i nos ta tin video, pero e ta E ta parse un zona di guera ruman. Un zo, wa turista. Pase dos biaha ora bo koba, dos biaha Si ora e kaba ripitié. Turista ta na kareda. Paso tiramento, kiko i einan bo ta nos ta bai bek na dos kos. Uno ta esaki no ta e kara ku nos ke mustra nos turismo, ok, esaki no ta e kara, esaki no ta e imagen Ku Aruba mester presentá na e liñanan krusero pa bisa nan bin Aruba. Esaki ta un imágen robes. Esaki nos lokalnan tambe ke partisipá di un karnaval trankil. Pero e ta pa nos lokal. Pasobra ora bòt skeiru bòt no ta puntra si ta lokal òf turista. Ta dal ta dal habri kabes di hende. Esaki no un bon kos. Pero e di dos asuntu ku tambe a hala mi atenshon mashá. Mi no sa si tin lei, por ta no tin lei. Pero parada di paradanan anochi. No ta parada pa mucha, ta parada pa adulto, parada pa hende grandi. So tin alcohol tur cos? Tin alcohol, bo ta bai haña bo cu bringamento, con cu bo bire ta bai tin bringamento, ta bai tin tiramento di boter, ata bo ta core. Mamanan cu wig, mamanan cu cu stroller ta rastra. Kico ta hinca den bo cabes pa bo bai cu bo baby marduga cu muziek duro, cu pelea? Mi ke men, mester tin un lei ku polis mester detené e mama ku e tata ei. Nan mester lèterlik kita yu for bo detené bo. Pasobra si bo tin yu, bo tin baby, i bo no tin oppas, bo tin ku keda atras kas. Pasobra esei bo mester a pensa ora bo bai traha yu. Ku ora bo traha yu, bo bida kambia. Pero bo bo lastra ku yu anochi lat den mardugá, e koi ta iresponsabel. Iresponsabel. Abo ta kere bo yuda disfruta di e parada? En sa mi, ta na soño, muchanan ta yora, muchanan tin hamber, mama ta ku lechi e ora un ora i mei di madrugada ta pusha pusha tetero den mucha su boka, lechi friu. Mary, prepara imagen dor bo live E e e e nota e nota e e e e asunto aki ta un konosi ku papia djawo, pasobra ta bai tin parada di lus aki rato na San Nicolas i na playa. I ta bon pa polis tin bista riba e asunto aki. No por ta asina. Parada anochi. Pasobra tin para di mucha. Dikon tin para di mucha? Pasobra ta kuminsá trempan, e tin ku kaba trempan, muchanan ta bai kas, baña, bai deskansá, nan tin un dia liber su mañan asta. Asina nos tene reglá. Pero den ora di anochi, mardugá, bo no por bai ku mucha den den tipo di selebrashonnan asina aki, eventonan asini, no ta koi mucha. Aparte ku ta maldat so tin riba kaya. Ku bo no ke pa bo yu mira. En todo kaso no na e edat ei, pero un mucha mester drumí shete ora ocho di anochi. Un mucha por ta lantá un ora di mardugá den serena ku pa kolmo awa ta stòfia, awa yobe aki aya. Anto e ta algu ku mi ta spera na e e e e mayornan tin un tiki mas konsien un tiki konsenshi, un tiki mas pensa riba bo yu. Aki ta sòri. E mentenan aki e ta pidiendo sòri pero e ta detení kaba i e team di MA tene wantá. Dos detenshon. Bo ta bon mandi? Pero pone esun pa mi di e bringamento mandi mi di bòter ku net sound pa pueblo me skucha kon e gritonan ta kai bou nan. Esun kaminda e gritonan ta kai. So pueblo tin ku skucha tambe. So no ta wak so, skucha i sinti kiko tin e bou nan. Pero dale dos bia tras e otro pasobra e no largu. Bo ta como ni? Hende ta kore pa nan bida. Anto abo ta bai ku bo baby, abo ta bai ku bo yu di di kuat sinku aña. Wak kuantu imagen di muchanan tin na kare di nan. No por, no por. Kos pa pensa riba dje, abo komo mama i tata zòrg pa aki rato bai tin parada di lus San Nicolas, bai tin parada di lus na playa. Si bo tin pensa di bai. Den tur parada tin alkohòl, ke men. Buska un oppas pa bo yu. Si bo ta bai karnaval grandi, bo tin yu chikitu, bon bo bai ku e yu chikitu karnaval tampoko. Osea abo no ta bai, abo ta buska un kaminda ku nan ta wak pa mucha, buska un oppas, laga un wela, un tanta, un un mayor, un hende ku no ta bai ku ta welen pa wak bo yu pa bo. Abo no por bai ku mucha chikitu den eventonan karnavalesko asina kinan ta eventonan di problema. Wak e imagen aki, mucha muhé detene mi ke men awo awe ta bisa si ta bèrgwensa, ta bèrgwensa, abo ta bèrgwensa no nos, nan bai ku nos, ku bo nan a bai? Si bo a komportá bo mes nèchi. Si bo no a bringa tira bòter, awe bo ta na kas trankil. Pero no, awe bo ta protagonista prinsipal di e videonan di bintikuater ora ku tur e detenidonan. E ta un bèrgwensa pa bo, pero ta un kos ku bo tin ku pensa. Den nos informenan di djabièrnè nos a bisa e hendenan, bai trankilo pa bo no ta parti di nos notisia di djaluna. I awe bo ta ripará na aña binti binti, ku ta e último parada di flambeu, e fakkeloptocht, ta tin sinku detenshon. E aki ta tin diesnuebe detenshon, imagina bo, diesnuebe detenshon. Mi ta mira un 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 komunikado di polis ku ta papia asta di. Nan manda un nobo wet atrobe. Si, un suma kuantioso. 11400 florin polis a kobra na multa. Faya pa bo haña. Den un evento, evento di fakel, nan a detené diesnuebe persona. Na aña binti binti ta sinku, pero e aña aki e suma total di multa otorgá pa faya pa bo haña ta 11400 florin. Dos persona so a paga e multa mesora cash. E otronan a dal riba un kredit, riba un. I si bo paga nan di buska bo. Un koe me koe Nan a skirbi riba eis of kon? No, nan a firm'é, I owe you one of I owe you, nan ta bin paga. E mihó bo bai paga. Si nan ta buska bo. Nan ta bin buska bo. Sea ta bin buska bo, bo ta bai sinta den prizon pa e suma ki e 11400, bo tin hende haña 200, 400, 700 florin. Depende kon bo kon bo komportashon ta ta. Bo ta bo ta un fiskal kabes friu friu i nan ta atende ku bo ora bo yega warda meimei di tur e polisnan ka hisa bo i sea ta transporta bo nechi den un outo ku airco te na warda di Shaba kaminda einan ta tin e post spesial pa atende Ku tipo di hendenan asina aki? Nan a bisa ku nan ta bin ku un layaway plan. Bo ta paga poko poko. Poko poko? Ah, well. Bo ta paga bo, bo detenshon poko poko, un layaway plan. Pero magina bo, esaki ta komportashon i, i e tin te ber ku e, e konsumo di alkohòl. Dimas. Bo, bo, bo por dal un par di kos, pero e hendenan aki tambe ta bebe tin biaha dimas i despues, Lastra. despues e ora nan ta topa he, hera, bo, bo djis asina pap, nan ka klaba bringa ku bo òf e ora nan ta topa esun ku nan ta tin problema kuné, e ora nan ke bringa manda bòter. Ami no sa brother, ami no sa. Mi ke men no supo dal un drinks pero moderá no, bo ta bebe bai òf ke bringa ku kiko, bo ta bai evitá bebemento di alkohòl. Un di e mucha muhé ku nan a detené, el a parse el a koba mama di komisario di polis Irma Gordon. Señor a bis'é di ku bula bula barikada kiko. El a rabia y a a menciona mama etcetera a falta e polis respet y a tabo hebui. Y no mira San Nicolas shon. Mami no mami no pari moe San Nicolas trahando den faker mami mira juffrouw Arendel tambe para einan cu su curpa strak strak ey. Tin pari polis hende muhe cu ta fuerte no. Bo pas wegu nan. Bo se watch out cu di coba mama di polis femenino boso. Nan ta dal mas duro cu homber. Tin di nan nan man ta sali duro duro. Nan no Y si bo kere bo ta core e ta core mas duro. Nan ta core bo tras. Tercero dun di nan cu ruman bo kere bo ta coba su mama no ba sali core. Ayo esaki su cari payaso. Si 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 bo tin cu bo tin cu wak prome cu bo coba mama juffrouw. Pasobra bo coba mama di polis robes no. No bai balota. No balota no pasobra amo. Bo topa e chick di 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 Cantaloupestraat esaki di Dakota. Bo bai menciona nomber di su mama. E dal bo E ta saca un brasa. Su color di tatuahe ta kere bo cara. Bo ta keda tur cara tatua. Ke men pensa bo bon. Awor esaki ta un di nan. Mi sa si ta esaki specificamente bo ta un di e mucha muhernan a a falta respet y a insulta un polis den den funcion cu a djis bis'é ey bo tin cu bula baricada parada ta bin hoy y e no a gusta anto probablemente intoxica burachi anteori ta dicidi bira hulk riba autoridad anteori bo ta ña bo hey bui esaki ta un di nan ca pidi e guy sea si e por habri e bui p'e pasobra e ta e ta haci dolor na su pols. Irma ta djis dal un smile cu e resto ta bin despues. Ta comisa. E ta smile anto e ta smile. 12 polis a sali su tras anto brasa bo bai kobo den e truck. Cariño. Cu hopi cariño. Pero shownan laga nos bai pasobra nos tin hopi informacion mas pa bosnan pero prome cu nos bai nan mi kier a djis corda bo si bo pasa campeon awo pasobra bo filet y mulato ta warda bo. Bo pisca cora na mochi ca 38 mainta ke pirata blauw ya bo sa dja yera nan a sali yera tardi nan a bin oe mainta ochor y e pisca cora fresco ta corta ey Ta na kampion kaba. Bo yega trempan no tin hopi, bo ta haya bo filet i mochi di mulato i bo mochi di piská kòrá i filet di marlin. Bo bai trempan bo ta haya di bo, ya bo sa. I e pan dushi, e drigidèk, e banana hel kla pa bo hasa i bo siboyo pika tur tei na kampion. Shornan, si bo ta un hende ku ta sinta henter dia tras di computer, awèl, bo tin ku traha, bo tin ku wak bintikuater ora, bo tin ku hasi oi kaweta riba social media, Kiko ku bo ta hasiendo? Bo mester kuida bo lomba. Bo mester kuida bo lomba. Den e kaso aki ta un lugá so pa yuda bo aki na Aruba. E kas di e famoso Sit on This, ya, Office Systems Aruba, situá na Eagle, Frankrijkstraat dies, ta konosí pa nan bon servisio i amabilidat ku tur kos tambe pa bo ofisina. Yega serka nos i nos ta atendé bo mesora. Tambe Risa Innovation Manpower, sí, Risa Innovation Manpower ta buskando ku urgensia hende pa traha. Aña binti bintitres a habri i abo no por keda sin trabou. Ta buskando urgente room attendant binti mester, binti room attendant. Mester tres hende pa hardineria, gardener, tres, tres nos mester. Mester 30 security guard, 30 security guard. Nos mester shete pool and beach attendant, shete. Nos mester dieseis dishwasher, dieseis dishwasher. Nos mester diesocho cook helper, diesocho cook helper. Tur esei nos mester na Risa Innovation Manpower. Yama nos awo, skibi e number, tuma nota di e number, shete kuater nuebe, shete seis nobenta. 749 7690 òf 741 0161. 741 0161. E no lubidá, asina ta. I tambe, ademas di esei, nos kier a bisa bo tambe ku nos ta bai tin un nos ta bai tin un un como e un feria di trabou un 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 job fair ya tambe nos ta bai tin keda pendiente mañana mi ta explicao precies kiko ta y con e tin ka den otro ya eco gas tin bo boter di gas chikito pasa busk'e na tanki flip trece esun bashi di bo. Bo sta na bo limpi limpi yen bo bai kuné. Bo ta pega na bentana, bo mester di bafa e outo. Bo bin hasi na bo yapon, ya, na bo pijama. Bo bin ku bo kabei na rols, nos ta yuda bo. Kon ku ta, bo no ta di bafa e outo. Nos mes ta atendé bo. Nos ta baha tur kos, pone nobo nobo pa bo, pa bo bai kuné. I si bo mester gasnan pa uso komersial, yama nos i nos ta yena segun demanda, 592 7292. Les Capuchinas Café and Eatery, habrí di djamars Pa djasabra di nuebor pa sinkor, ya, i djadumingo di nuebor i mei pa dosor, pa bo bin pasa un ratu. Kòrda bon ku nan ta pet friendly, nan tin un sekshon di self service, nan tin tambe. Un, ta kòrda bo tambe ku bo sa e konan di granit asina kiko bo traha por riba kèlder, òf bo ke traha un kushina di granit, òf un mesa di granit, òf un toonbak di granit, tur eseinan por hasi pa bo ku e servisio di Wintun, ya. Apart ku nan tin muebles tambe na segundo piso, nan tin un. Ku Blossoms ta habrí i nan ta deliver tambe si bo ke. 586 3388. Sinku di matardi pa dies or bo por bin dinner na Blossoms. Blossoms ta ei pa bo. Nan tin un menu nechi nechi ta warda ariba bo. I si bo ta bai biaha, Fast Ticketing Branch ta habrí. Pasa bishita nan. Yama nan 731 51 51. Ya, bai book bo ticket pa bo bai biaha. Meskos tambe mi kier a bisa bo ku nan tin tambe fast delivery, tin un avion ku ta hiba karga i otro kosnan entre Aruba, Kòrsou ku Boneiru. Sí, dokumento i karga. Yama nan, tuma kontakto ku nan. Antraco Plaza, dieseis negoshi pa bo bin hasi bo shopping òf tambe Hard Rock Nail and Spa Of Rockstar, Rockstar Nail and Spa ta warda riba bo. Bo tin Lendy Boutique, bo tin Purely Green pa bo kumindanan sabroso, saludabel. Bo tin Domino's Pizza, bo tin Barbecue Fumato bani Domino's, bo tin gym, bo tin lugánan ku bo kumpra muebles, lugá tambe ku bo por kumpra kosnan pa bo pa bo pa bai skol, etcetera. Tambe tur esaki bo ta haya na Antraco Plaza. Bishita nos! Diesseis negoshi. Bo ke hasi gym? Bin serka nos tambe. Nos ta ei pa bo. CarQuest tambe ta ei pa bo. CarQuest, sí, CarQuest ta ei pa bo. No lubida, e ta keda na Piedra Plat, ya. Sinku ta e number di forense. Si bo ta envolvi den un aksidente, yama un sei sinku pa nan bin dokumentá e aksidente. Semper ta esei ta nan servisio. Nan ta traha huntu ku polis i ora bo yega na bo seguro, e kos importante ta Tur informacion t'ey y e drechamento di bo vehiculo ta bay mas rapido danki n'e trabou cu un sei sinku di forenses ta duna abo. Ke men si algo pasa, djis yama un sei sinku riba bo telefon y nan ta bin yuda bo. Smart Systems Security tin alarma y camera di seguridad pa bo cas y bo negoshi. Yama nan na 588 4259. Esey ta e number di telefon, 588 4259 ta e number di telefon di Smart System Security y nan ta cla pa bin instala alarma y tambe camera di seguridad pa bo cas y bo negoshi. A to Z, Roof and Home Restorations, Bo tin problema cu dak di cas, dak di negoshi? Bo ke traha dak, kita dak, cambia dak? Tur tipo di dak, shingles, aluzink, panchi, asbest, tur tur kos ku tin di aber ku dak, nos ta handle A to Z, 7 41 48 10. I Atco Heavy Equipment ta un kompania lokal di hopi dékada ku ta duna servisio na e komunidat dor di lastra un hiba un container di un lugá pa otro, dor di ekiponan pisá pa rosa tereno, chubato, lanta tur kos, basha edifisio abou, lanta e material bai kuné. Laga e edifisio, laga e tereno kla kla, virgin virgin pa bo kuminsá konstruí di nobo. Tur esei ta parti di Atco Heavy Equipment. Tuma kontakto ku nos libremente, ya? No lubidá. Pascal, bo sa kiko tin un problema tambe? Kiko ta? E problema di e kachónan pasobra bo sa na Hulanda, daba un ehèmpel, na Hulanda, Mawake, na Merka tambe, na Colombia sigur mi ta mira e masha hopi mes, na Hulanda tambe, ora bo ta kana ku kachó, Bo mester zorg pa tin bo e kachó mes na su na su leash e tin un un kos spesial ku e sakunan di sushi. Ya, e ta manera un kos bo ta bis'é na bo man, bo ta ora bo kachó bai af riba kaya, bo mester zòrg pa piki bo sushinan di bo kachó. Pasobra mi a tuma nota ku yei hende ta kana ku kachó. Mi ta stima kachó, mi ta stima bestia, mi no lubidá. Pero ban di hotèl e hende ta kana ku kachó den área hotelero. Nan ta kana pero nan ta bai ku nan kachó tambe pa nan kana ku nan kachó. Anto nan kachó ta bai af riba gewoon riba e walking pad, riba kaminda di kana pa peaton òf riba yerba etcetera. Anto e doñonan ta piki e resto e af di e kachónan. P'esei bo ta haya na kaminda ta bende kosnan pa bestia, manera un dje pet shop ni, bo ta haya sakonan spesial ku bo ta pega na leash di e kachó òf na e banchi etcetera. Esei ta pisa hopi, un par di sako ta lora. Anto ki ora ku bo kachó bai af ku bo ke kana ku bo kachó, bo ta kohe bo, bo ta bistié na bo man, bo ta kohe i bo despues bo tin bo kona bo ta Sak'é, dobl'é asina aki i bo ta tir'é afó den barí. Pasobra no ta agradabel pa otro hendenan kachó bai af anto abo ta pasa den dje, trap'é. E no ta agradabel. P'esei mes ban sea responsabel. Mi no sa si na Aruba e lei aki ta eksistí, pero mi sa si ku na Hulanda i na Colombia sigur e ta eksistí. Ku si bo kana ku bo maskot riba kaya, e bai af i bo no hasié limpi i nan gara bo, bo ta den problema. Pero aparentemente na Aruba te ainda tur cos por y suciedad ta bira manera agu di tur dia. Tur suciedad bo por laga benta riba caya. Ke men e ora ey esey ta un di e cosnan cu nos kier a tres dilanti di un preocupacion di hendenan cu tambe ta usa e area banda di hotel pa nan cana. Y no ta nada dushi pa bo trapa den sushi cacho ni sushi di nada. Bo comprende? P'esey mes cana cu bo, mi ta acorda cu yama e saco nena, tin un nomber special pa nan no. Koe ama e sakunan ku bo ta koi sushi kachó benta den. Abo sa? E no Tin kachó? sa, e no tin kachó. Ki bo tin pushi? Ah, bo tin kachó i dos pushi ke men. Ke men tòg e ta bon hende. Ke men Ke men esei te. Esei te, shonnan. Pa bo, para ku nos mantene nos isla limpi, ya? Lei di kachó nan komenta un joke na Aruba, segun un di nos siguidornan ki nan. Mi ta kere. Mi ta kere. Pero esei te, Pascal. Nos tin mas informacion di e otro cosnan cu ta sucede. Ey, bo sa ken ta for, Patrick? Ken? Bo minister, no? Andy. Ah, ma A bisa el a bolbe. El a bay El a bay un conferencia, supuestamente. Coach. El a bay un conferencia di baseball. Coach di baseball, pa cumpra equipo, etcetera. Pa un siman e conferencia ta. De un siman el a presenta dos ora. Aparentemente dos ora so nan mir'é. Otro hendenan ka bai di Aruba ku mea paga. Ku nan mea paga nan Nan mea ticket pa paga nan nan bai. me. Ke men. Nan mira dos ora un bia. Aha. Anto el a pasa, el a su kasá, el a bai ku su kasá tambe. Anto su kasá ta su fotograaf. E kasá ta saka potret p'e. Ke men el a bai. Bo bai bisa na na Merca bo ta minister, nan ta kier ta pastor bo ta. Kora na ingles ta diferente. A minister of Aruba. A minister of Aruba, nan ta kier ta pastor bo ta. Pastor, pasobra na Hul- na Merca ta minister ta pastor. Ta pastor. Bo tin ku bisa bo bon, bo bai pega barco, nan bisa, Sí, "Oye, pa pastor bo ta?" bo ingles un gran Dia el a presenta dos ora. Awor Piet bo por splica mi den nomber Dios pakico un minister di Aruba ta bay un siman Merca pa un convention di. Mester un minister pa maneha e cartera di deporte. No un minister paso e homber aki ta den cuenta di coach tambe di softball. Mi ta sigur cu el a bay cu e pechi ey pero no sa paki abo cu mi. E meu minister cu ta awor cu tin problema pa mañan paga bashi premi pasobra esey tambe tin cu bin. So djabièrnè den fin di siman e tin un problema cu Saba a manda karta pa su trahadornan bisa nan ku nos no haña sèn di gobièrnu, nos no por garantisá ku nos tin pagá bo djamarsu o dia dies. Minister ta bisa tur fundashon haña plaka kaba. Pero loke e minister di fiansa di pais Aruba no ta bisa ku nan a kòrta den e supsidio di tur e fundashonnan. Awor si bo ta duna speech shen florin tur luna i e biaha bo duna 75 florin, bo ta komprende ku speech bo bai paga e trahadornan loke ta paga antes. Anto mi ta mira e minister di finans ta kore sali, si pero kada fundashon ta haya nan plaka pa nan maneha. A ba kòrta nan. A boso sa bon bon ku Saba ta un di nan ku boso a kòrta i biaha pasá kaba nan a bisa. Ku nan tin problema finansiero. Pasobra un plaka no ta yega pa paga trahadó i pa kumpra tur loke e gastunan ku nan mester karga. E ka e gastunan ku mester karga di kuminda etsetera. Nan tin un gastu haltu. Di operashon. Koriente ku tambe a subi danki na boso Xiomara. Pero abo ta kla pa sali jump ya jump the conclusion sali no pero boso nan mester maneha e plaka. No. E bashi premio bo mester sòru pa pone. Extra placa pa bo pa hendenan pa sa bo paga su trahadónan. Pasobra masha fácil bo ta bisa ku nan a haya nan placa kaba. No ta bèrdat, Xiomara. E politik barata ku bo ta hunga ei, sali afó ku bo bo grito di rancho ku bo ta usa tempu ayá, anto para banda di e trahadónan. Para banda di nan. No bai tira e kulpa awor riba e hòmber ku ta manehá Saba. No tir'é, pasobra bo sa bon bon ku Saba no ta bon pará. Bo sa bon bon ku Saba ta mal pará i ku nan no tin plaka. Ya, nan mester mas fondo. Pasobra tur kos ta subi, ya bo sa mihó. I danki na bosnan. Danki na aumento di koriente. Danki na aumento di medikamento. Ku bo sa keda sin hèsh. Danki na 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 aumento di preis di koriente. Kiko bo ta kere? E no tin koriente na Saba? Ah? Ke bieu no ta drumi den airco? Klaro! Pero ta bosnan a hisa tur kos tòg? Anto bo kier e plaka ku bo kier e djes plaka ku bo duna nan, nan hasi nan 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 maneha tur kos. E no ta bai. Hesus so a duna kon dos pan ku bira piska anto el a Pone pone bo rende. porkeria riba Facebook anto otro loli awa rokochon ta sali bisa ta fake news awel zòrg pa e wòrdu pagá. Zòrg pa e wòrdu pagá. Pasobra nan ta bin Si bishita no bo na saka bo bo kas. mama bai kuida e ròkò saka bo mama bai kuida e bieunan. Bisa bo mama, bai cuida bieu. Mama, haci un fabor. Ami ta ministro, nos no tin placa pa paga e hendenan pa nan bashi Pero pena. mi colega ta na Merca. Mi colega si a biaha cu plaki pueblo un siman pa bai un cos di coach di baseball, pero e trahadornan di Saba anda esei. E trahador di Saba ta keda sin cobra bashi Cuando pa un premio. siman e convention ta, el a bai dos ora, el a bai cu su casá, pasobra ta vakantie el a bai, ruman. Aba paga, aba ku traha Saba, aba paga pa Andy Cruz bai. Pero bo a paga pa Andy bai, anto Andy hiba su kasá, anto awor kinan ta bezig na Nashville. Bo a paga pa e kasá, pasobra ta keda den kamber ku Andy, ta ken pa keda paga e hotel, no sa pake. I na porta ku no sa pake pasashi tambe, so esei ta nan style. Met echtgenoten. Ta biaha na grandi. Nashville a bai Nashville. Abo bai Nashville? Bai bai Tennessee. No? Awel, Andy a bai pa bo. El a bai manera vakansi ku bo sen. Anto, sin eskrúpulo, no? Ah, skibiendo di nan, mane ko, ah, tremendo minister. I e kasá ta saka potret. Kasá ta saka potret bai gol. Den dos ora nan saka shen potret pa pone riba Facebook, anto pa e lolonan di awa na Aruba, di prensa ku sa mihó, ta hisa benta su artíkulo manera ta gran koe la hasi bounan. Boso no, boso, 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 boso mester buska informashon promé, no hisa benta. Bon, por ta bo sta riba payroll, bo tin obligashon di pone kualke disparate. Puntr'é ken saka su potret. E ta bisa, e ta pa e bisa bo ku ta mi kasá, men pa bo sa ku ta fakansia ta bai, pasobra hendenan di Ruba ku ta ba, nan kurason ta bati pa beisbòl anochi mainta bintikuater shete, no a mira Andy Bouta. Nan a mir'é dos ora na e convention i nan no a mir'é mas. Ya? Pa bo sa. Ke men, esei ta loke nos ta pasando aden. Mira ta papia. Anto mester paga tino tambe pasobra ora ke tuma number di hende asina aki no, Pearl, kiko ta? E koi em. Pearl Weave? Weave mi ta Awel un kos, e gainan aki ta pensa manera di sera deal no, pa despues na Aruba nan yega kumsa lanta kontratista djaki aya bou nomber di hende pa nan hasi negoshi ku plak di deporte. Esei ta su style, no? Nan a demostr'é tempu ayá, nan ta zonder berouw, meneer Peder ta bisa, ku nan a habri negoshi pa nan mi mama ku ruman ku yen negoshi aki aya, ku asta mardugá, nan tabata e úniko lugá ku ta bende pizza mardugá. Ke men, ta hopi plaka nan a strika, bo tin ku hende aki bo tin ku keda wowo habrí riba nan, ruman, paso bo ta kere ta por nada. E ta bai buska manera di sera kontakto di nan pa e bin sera deal ki bou, pa bo sa. Pero el a bai ku su fotograaf i nan ta pasando dushi Nos vakantie. ta pendiente, nos ta pendiente di trahadó di Saba, laga nos sa si boso a kobra. Gobièrnu a kobra web aparentemente. Awe gobièrnu ta a paga òf ta paga bashí premi 2024 florin. Tur ámtenar ta haña 2024 florin awe riba nan kuent di banko. Trahadónan di Saba, manda nos un app un ratu. Laga nos sa si bosnan a kobra. Bo tur trahadó di Saba, shete 33 44 44 òf seis nuebe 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 dos kuater. Manda nos un app. Si abo di Saba, I si bo bo ta di kobra. Maristella, Paviljoen òf Kas ariba di ya Kuido na San na San Nicolas. Nicolas, na na, kua mi kaya atrobe? Em, ami lo bida e kaya. Em. Pero anyhow, esun di San Nicolas. Si bosonan a cobra boso bashi premio boso Rocco di ta fake news. 2024 florin boso mester haya riba boso account. Anto pa nos pa nos tende di Ay, wak boso. si mes na drenta ka. Aki nan, asina a cobra boso. Segun nan e e Ay, wak aki. Wardando aki nan. Pero anyhow, nos ta wardando, nos ta bay haya um, djis aki nos ta bay tende, ya. Pero nos wardando, nos ta bay haya sa si e entradonan di Saba drenta caba. Si nan sen a yega riba nan account pasobra e pero pa bo mira nos Piet tin bia bo ta bisa un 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 Ate? Na mi no haya nada. No haya nada? Bon dia, Saba no a cobra. Ke men Rocco! Rocco! Fake news! Rocco Chong! Abo di ku ta fake news Bo di fake news, awel, tra doi Saba un cobra. Nan por bai bo cas, na kua adres nan por bai check. Sabaneta kuanto? Nan por bai bo cas, Rocco bai cobra e 2024 florin ku tur ambtenaar a haña. Pero trahadó di Saba, esun ku ta cuida nos bieunan, nos grandinan, nos adultonan mayor, ku no por yuda nan mes, Nan no a haña nan sen. Ata director a manda bisa nan fe siman pasá kaba ku nan ta bai haña tampoko, no? Nada di trahadó di Saba. Well, ban wak. Well, eh, amigo, wak e foto. Palisia weg, berdad? Palisia weg. Wak e potret aki, Andy. Andy, bo ta kòrda den kampaña, minister Andy Croes, bo ta kòrda den kampaña bo a bisa ku ambo hende muchanan ta bende rifa kant di kaminda pa nan por biaha. Andy, esaki ta Awe, awor ei. Awor ei, Andy. Ainda bo tin mas di un aña minister, bo a primintí ku bo a haña loto, bo a kita loto for e Canada, so bo tin mas plaka ku loto, bo tin mas plaka ku e Canadesnan. Anto ku awor pueblo haña loto bèk, awor si tur tur team di deporte ta bai haña sèn. Awèl, esaki ta taekwondo. Awor ei, Andy, nan ta bendiendo rifa. Mane abo ku bo kasá, boso a bini rifa pa boso bai Nashville, Tennessee? No, no. Boso a gewoon tira un atrako den plaki pueblo, bai financiën, haña bo treshen dòler, daggeldvergoeding, baña bo hotel pagá, transport pagá, business class, tur kos, tòg? Pero e hungadó, e taekwondista ei tin e suerte ei. E taekwondista tin ku para den solo, den higri solo, awe mèrdia, pa e por bini rifa pa nan por biaha. Pero abo ta minister di deporte, bo ta bai un siman bo ta bai Nashville, un dia, dos ora so bo bai reunion. E resto bo bai keiro, bai laga bo kasá ser rekonosí ku Nashville, Tennessee. Bo wende? Pero e trahadó di Saba plaka un yega riba su account. Na kua adres nan bo bai? Minister di Finansa, bo di ta fake news toch? Awel na kua adres e trahadó i Saba bo bai? Paso Minister Rocochon tin diferente adres, pero abo ta un so bo tin toch? Nan por bai seka bo kas wasi nan por haña 2024 florin of unda nan tin ku bai Kokolishi? Unda? Nta nta tene ki bosnan por reta 24 ora dot com. Pasobra aki nan prome nos publica un noticia, nos a mustra e carta cu e director di di Saba a manda pa e trahadornan cu nan no ta bay cobra bashi premi. Nan cu ta lidia y atende, cuida cu nos grandinan, pasobra hopi nan nan Baña nan, nan yunda ni bay duna wak nan di come. Nan tin cu atende cu nan. Anto nan no ta bini a remarca pa cobra bashi premi. Nos ta sperando riba Gina Maduro. Di e sindicato di trahador di Saba. Aparentemente mañana ta dia 10 ta e Mañana deadline, ta paga. Pero anyhow, tin hopi. Ambtenaar bisa nan a cobra. Ambtenaar, no, hala, docentenan cobra, ken no a cobra? Depende cua banco bo ta nan ta paga aparentemente. Si tin banco a cobra, Nan ta tin mandando banco a mi, pasa su caba. grande mi spita mi no se cobra tampoco. Bueno, vamos, barato. En waki, no ta awe ta cobra bashi premio, ta mañan 10 januari nos ta cobr'é. Pero Okay. tin hende, tin Nos ta wara banco a mañan pas'é. ahora. P'esei no, no. Tin banco a pas'é awe caba, A mi pas'é amigo. caba. Anto nos ta pendiente pa esunnan di Saba. Pasobra gobierno bisa nan ta bay cobra. E director ta bisa e placa no a yega na Saba. Pero e minister ta bisa no, fake news, nan ta bay cobra. Awel, laga nos wara mañan, nos wak si trahadornan. Te awe, trahador di Saba no a cobra e bashi premi. Pero ta mañan te dia, mi bo zonder djawe caba. So wara mañan, keurig netjes, pa mira si e minister di fiansa con e ta haña e sèn pa pas'é pa pa Saba. Bon dia compañeronan. Awe mainta dies or mediador lo reuni cu directiva di Saba pa scucha nan banda. A a comunica cu mediador tambe y asina cu reunion ta cla lo informa e siguiente pasonan. No ta solamente Saba ta den situacion aki pero. tur e 24 stichtingnan ku ta kai bou di CBOS. Aha, Ok? minister. Mi a kaba di haña yamada di mediador di gobièrnu, señor Anselmo Pontiles, e ta pidi un reunion, esaki ta koriendo e momentonan aki den meimei di e trahadónan. Mi a kaba di haña un yamada di mediador di gobièrnu, señor Anselmo Pontiles, ta pidi un reunion di karakter urgensia ku minister Ursel Arends i su ekspertonan huntu ku e dos vakbondennan ABV i SEPA. Pa un reunion urgente awe tardi òf mañan mainta. Dus ABV ta pendiente pa e reunion aki. Esaki ta e kontesta di ABV. Gina Maduro. So Gina ta representá trahadó di hospital ku no ta kai den e grupo aki. Nan tambe tin bashí premio segun mi. I bo tin e trahadó di IMSAN ku no ta kai bou di e grupo aki. Nan tin nan mes un un fundashon. I e ta representá e trahadónan di e laboratorio ku tambe ta kai bou hospital pero e ta representá segun mi bou di e e kaminda aki un dòkter Van Galen ta ei. Es respaldo. Respaldo. Segun mi respaldo si ta depende di subsidio di gobierno, mi no sa si ta fe gobierno of e ta haña fe azv. Pero e tin respaldo y Gina Maduro tin Saba. Saba ta directamente bou di e e binticuatro fundacionnan aki cu ta depende di subsidio di gobierno pa nan por opera. Segun mi Imelda Hof tambe ta cay bou y un par mas. Anto nan, gobierno bisa nan no tin cen pa nan. No tin sèn pa paga bashi premi, siendo ku nan ta gelijkgesteld na ámtenar. Ke men nan tin ku kobra e mesun benefisionan ku e empleadonan públiko tin. Awor, mi ta komprendé, mi ta komprendé ku e situashon ta bèrans, pero gobièrnu, esaki ta bo problema, no di mi. Abo ta manda mensahenan miksto pa bo ámtenarnan. Un rato bo ta bisa e ámtenar, No tin sèn, no tin sèn p'e. Pero un rato bo ministernan ta biaha rònt mundu. Ròkòchòn a bai, unda el a bai? El a bai Suiza, el a bai India. India, magina bo, India bai un reunion di Interpol. Minister tin ku bai? Ey, papiando di Interpol. Bo ta mira nan einan, outo nobo, hasi show, etcetera. Bo sa cuanto hende a hendo palo na dos diferente banco na Aruba cu cyber attack? Nan ta coito nan placa? Anto, Unda, eh, nan ta unda sa- Interpol ta? Nan ta suppose di tin experto di cibernetico. Meneer Arnhem, bai ke departamento pa caba. Polis a tene tur tempo. Bo sta bai hinke den un gang cu ke maneha husticia den Vondelland? Supuestamente nan ta handle cyber attack. Ate. Te awe hende ta bisando cu nan ta hando atake, nan ta bai cu nan placa for riba cuenta di banco. Na dos diferente, mi no menciona banco, cua banco, pero tur hende sa. Dos diferente banco, na e momentonan aki ainda tin atake cibernetico ariba cuenta di banco di nos localnan. Y e Pero polisnan cu ta Anam sa handle, experto, experto den cybercrime. Aya na Vondelland. Nan ta na soño. Nan ta cucuc. Pero nan ta gana hopi sèn si no. Nan hasa auto nobo nan haya ruman. Anto. Anto for di for di ey nan ta haya haya auto nobo segun mi for di fondo di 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 KPA si mi no ta herao ah. Mas eso falta. Si si asina bisa pasobra nan no tin nan no tin nan no Di begroting. Nan di begroting. Wel. Ke momento asina ku ta bai ruman. Awo e e mi ke splika bo un kono e e ta manda mensahe mixto. Mane por ehèmpel no Elmar tambe ta kòrtando den nan gastonan. Nan no a tende fiesta di fin di aña. Scucha, scucha esaki, scucha esaki. Como Paso, mester corta gasto, e situacion ta berans. Problema cu CAO. Hende grandi ta bisa, e situacion ta perem pem pem. Como manera na El Mar, claro, nan a hisa prijs di coriente, cos ta frega. El Alvas ta otro grupo? Alvas cu UEA. Alvas ta bay na corte. Sta tambe. Mi amigo, mi amigo de Cuba, Diego de Cuba tambe ta den. Tres sindicato den El Mar. Sta UEA, Alvast, Alvast ta pa e IAO'ersnan. Scucha, scucha bon ke homber ta bisa bo. Bo ta kere ku fin di aña mi amigo Iroskin, direktor di Elmar. Mi ex wa. Ta kon e metro abi? Anthony. Anthony Iroskin. Homber ta traha na hospital, ta ta un manager na hospital di logistica. El a bira direktor di Elmar. Pa maneha koriente etcetera. Bo no mag bisa ku ta politikamente paso el a solisitá na dun'é. Oke bon. E hòmber a saka un Ford Mustang di koriente Electric. di riba 100,000 florin. Florin brother. Ki ehempel bo ta mandando? Di ki men meneer Irausquin. Mas kar ke auto Kiko Evelyn. a pasa den bo mente? Anto bo a kere ku nos ta bai keda keto, nos no ta bai bisa pueblo. Ku abo ta kana kòrta koriente hende tur fin luna paso e hendenan nan plaka no ta yega. Abo ta kore un outo mas karo ku di minister president, mas karo ku di tur hende. Anto shon no Maduro ta ken ta den voorzitter di Elmar? Gami wak ken ta president di Elmar kinan. Paso esun ku ta drumi, esun ku ta den board di Elmar a permiti e director saka un auto asina ka. Auto asina aki ta. Auto asina aki mire. Auto di coriente Ford Mustang. Un ta koe loko no. Bon ta haña e parada i nos ken ta bestela mester a bestela e. Un ko completo ruman. Asina ta? Gaya? En tu sportcar? E ta un SUV? E ta un crossover nan mi. What? Crossover. Boy? Ma boy. Roman tu ko blet riba shen mil lelo pe ku answer ei. Anto Anto ku ki anto ora mañan ku sindicato sta nos amigo Diego de Cuba of ora UEA of ora Alvas bisa bo nan set the tone anto pidi bo ei aumento ku ki cara bo ta bisa nan no? Kon bo ta bisa nan no? Splika. Nos tin ku para ku nan pa foe ora ei ruman. Pasobra bo no ta mandando e mihó ehèmpel. Ta gana kore den Mustang bo tin, ruman? Kumpré no. Dikon tempu bo ta traha na hospital bo no a kumpré? Dikon bo no laga nan kumpré pa bo? Ainda bo por kumpré ainda for bo saku, pero bo bay kobr'é, kumpré ariba plaka di plaka di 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 kuenta di Elmar. No, Anthony, bo faya si. Ok, e hòmber aki e den e bord bo tin Filomeno Maduro. Esaki ta Shonó. Shonó Maduro. E ta den ainda? E ta den ainda, fe 2018. 80 aña ainda ta den. La Plaka. Bo ta manda un stofzuiger, ta paga. E den web tambe. Filomeno Esteban Ignovio Maduro. Ta pensando yama bo Shonó, se nòmber basta no werk. Shonó Maduro. Nòmber di kos ta, nòmber di Rusia. Filomeno Esteban Covey Ignovio, Jesus. David Anthony Wever, tambe ta den bord. Gabri de Hoog, claro, de huisadvocaat di mep, Gabri de Hoog tambe ta cobra 2000 Nan ta euro usa pa luna. Gabri pa tapa pa Hendrik. Ora ku Hendrik, pa nan kusa ku ta, ah no, ku ta solamente Hendrik nan sa usa, e ora nan ta, bou dje paraplu di Hendrik bo ta haya Gabri tambe den banda di nan. Mandata. Manda. Representa Modik. Maureen Harms. Joseph Anthony Yarzagaray, tambe ta lid van commissarissen. Ah, mi sa ken ta. Joseph, Ant Joseph Mark Anthony Yarzagaray, tambe ta den board desde aña 2020. 10 di maart 2020, net prome ku pandemia na inke tin. Pero boso ta cobra, no? Nan ta cobra 2000 lelo. Anto e presidencia ku mi ta shon no ta cobra 3000 florin. Awe e gengi, ora bo topa nan, ora bo topa Shonó Maduro, David Wever, Gabri de Hoog, Maureen Harms, bo topa Joseph Yarzagaray, Mark Anthony Yarzagaray, bo tin ku puntra nan, amigonan, a boso ku ta den hunta di komisario di Elmar, bosnan a permití e chubato aki, Alvin Anthony Iroskin, direktor di Elmar, saka un Ford Mustang di riba 100,000 florin, Pasobra ta auto di koriente. Au claro bon por zundra Anthony tanto pasobra e minister di fiansa tambe a saca un auto di coriente riba shen mil euro. Ke no, e ta bay spar gasolin. De coriente ta por nada. Ta coriente di bo cas bo ta usa? Ta coriente di bo cas na cocolishi bo ta bo ta bo ta hacié toch? Ta nos ta pagué. Coriente ta por nada. As a matter of fact e coriente ta hopi caro. Y di bo ta mas caro pasobra as un chauffeur bo tin pa core pa luna pa core ki auto pa bo. Hiba bo ki hiba bo ya. Nos no ta critica cu e director di Elmar tin derecho riba un auto. No comprende mi robes. Pero no abusa. Pero busca un auto normal no. A director di web ta core un auto normal. Ta core Marco core su tras. Segun mi ta un pick-up e tin no Marco? Ta core. Ken? E director di web. Segun mi ta un Hyundai. Un auto. Ah si un auto chikito si. Auto normal. Un SUV. SUV pero. Aceptabel. Aceptabel pa un director di web por core. Bo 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 inke director di web den un right hand drive tampoco. Bo tin cu inke den Si bo su right hand drive un marcha bo tin cu tene su slof y Adidas tambe. E un slof y Adidas. Cu su tas den banda ke meya. Bo como ne? Ke men e director ta un auto decente pe core mi no so tin niun nos no ta critica. Pero ora cu director di Elmar ta cumpra un auto cu placa di pueblo, placa di Elmar. Y pueblo sin por paga coriente. Anto pueblo sin por paga coriente. Anto abo ta bay saca un Ford Mustang di coriente. Un auto mas caro cu e auto cu minister president ta core. Mi ki men nan mester kita over trabao op staande voet ruman. Djis p'e decision aki. Y hunto cu bo e board tambe tin cu bay. Shon no Maduro tin cu busca un pensioen pa bay cobra, bay casa, bay bay sosega su su body. Mas pensioen, mas pensioen. Pasobra bo tin bo tin pensioen meneer di school, nan manda bo Aruba huis, nan manda bo tur caminda. Te cuanto mas bo ke cobra di e pueblo aki? Awor si bo ta den board di Elmar, anto bo ta un un board member streng, bo ta bo ta bo ta wanta e director skerpi, nos no ta critica bo. Pero mi amigo shon no. Bo ta na soño den Elmar, bo ta na soño ke director ta saca un auto di shen pico mil euro, anto abo a aprob'é. Pasobra e board mester a bisa e director it's ok pa bo bai saca un auto di e e e e e magnitud di e suma di placa ey cu bo tin cu bo tin cu cubri, bo tin cu paga. Imposibel. Mi no por magina mi cu Anthony a saca e auto aki sin permiso di e hunta di comisario. So riba su mesa bo bai shop. En bo bai, Pa el mar. Un hende mester duna ok. Un hende mester duna ok pa ey nos ta ta bon. Nos ta bo por pag'é. Nos di akuerdo. Nos ta di akuerdo ku e outo. Ke men e esaki ta un situashon ku mi ta spera ku bin pronto. Mi sa si e sindikato a tuma nota i si e sindikato ta sigui di serka, pero ta bon pa e sindikato tambe ora ku aki rato direktivo bin bisa bo nos mester kòrta, mester bin blafon pa tur funshon den Elmar, mester bin tòrno, mester bin bolbe, anteori Diego bo tin ku bisa Anthony mester bin un blafon pa outo tambe. Paso si awo caba bo ta cumpra auto 150 mil euro, anto mañan ta ki auto bo tin busca anto? E ultimo version di Mercedes Benz di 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 coriente bo por core, anto e pueblo no por paga coriente? Bosnan ta cabi aumenta prijs di coriente un par di luna pasa, anto como contesta na e pueblo, como contesta na e clientenan di Elmar, e director ta saca un auto nobo nobo riba cuenta di Elmar. Si abo ta pag'e, ruman. No saca un, no saca un Mustang. Saca un cas mes bo core pone wiel bou dje. Un ta mi asunto. Pero ora bo ta hacié riba caso di El Mar, e ora tin un problema. Bo ta mandando un mensahe robes. Pueblo pa coriente, ruman. Pueblo no paga coriente. Pasobra cuando hende ta fia cen tu fin luna paga coriente, anto pa bo jo jo biba grandi, he, a dal bo Ford Mustang, cara yega, yin style, ne? No, ruman. Bo ta fout bezig. Mal message bo ta mandando, ruman. Fout bezig. Fout. Sorry. Desishon robes i esun ku a aprob'é tambe, shon no Maduro ku David Wever ku henter e gang ku ta kobra 2000 florin pa luna pa manehá, pa supervisá e direktor di Elmar, boso tur a faya Si ta tambe. asina boso supervisá, Si ta asina boso supervisá, bai boso kas. Bai boso kas. Pasobra si pa boso supervisá asin, mihó boso keda kas. Ora Diego saka hende pafó, UEA alvast bin afó, no kulpa nan. Kulpa boso mes. Juist. Kulpa boso mes. Pasobra bosnan ta motibo pa e eskalashon aki. Awoki Elmar no por bisa trahadónan no riba nada. Kiko ku nan pidi bo tin ku duna. Nan ke bash'é premi duna nan. Pasobra e direktor ta manda un mensahe ku kos ta bon. Plaka tin. Plaka tin, klaro. Auto nobo, auto di koriente. Pero auto nobo no auto di djes plaka, ta esei ku mi men? No, e auto mas karo ku bo por haña. Esei bo bai buska. Klaro. Un Mustang SUV style, ruman. Crossover. Anto electric. No, pasobra mi ta bende koriente, entonces mi tin ku kore un auto di koriente. Masha bunita. Awe e direktor di web tambe por a bisa esei, pero en bisa esei e direktor di web a saka un auto normal. I web ta gana hopi mas plaka ku Elmar, pero el a saka un auto normal. Abo ta un bendedor di loke nan ta Abo ta produsi. bende, bo ta bende di koriente. I mi ta bisa bo tambe, Jason ta bai merge web ku Elmar i abo ta bai tambe. Mep ta bai, meu mep ka tuma bo, na final ta sakrifika bo. Meskor ku nan hasi ki otro. Pero bo ta dunando mep motibo pa sacrifica bo tambe, mi ruman. Pasobra e locual cu bo a cumpra y e locual, e decision cu abo cu Shon Noah a tuma, pasobra Shon Noah no ta bay scapa di e decision aki, como bon board member el a allow bo, anterior di Shon Noah tambe tin cu bay hunto cu bo. Pasobra mira un Ford Mustang ki, bro. Mi ke meno. Ey, Oh, mi ke men, mi pueblo, abo ke cono un cos asina aki? Abo tambe, ami tambe lo ke un auto asina den mi soño, pero mi por pagu'e. Pero ta dos hende pa core con aki, Xiomara y Anthony Ruskin. Awor bo ta kere Evelyn pa keda den competencia e tin cu bay busca un mas caro cu esaki. El a manda busca un nobo caba no? El a manda busca, yega yega ainda. El a den barrio caba si, na caminda. No tin solo tampoco, tin mas. Tin mas. Nos ta para wara nan, nos ta pone ontvangstcomité na waf. Dos luna pasa son cati dje pa pa rectifica. Rectifica, nos a rectifica. Ainda bay corte. Bay. Bo auto ta yegando y shon Eve. Ave. Prima Eve. Prims. Prims. Asina, asina kota gabe, no? Asina Glamber ta gabe. Claro. Glamber. Ey, by the way, tin un kota stobi nan, un ley ka pasa prome januari ku nos tin ku tira bisi pa dje, Pascal. Sigur, no? Sigur, no? Pero stand by un rato, nos ta bisa bo mesora kiko ta. Shownan, un rato asina aki, mi kier akorda bo ku e-post ta kla pa sigui yuda bo ku nan servisio. No move, keda bo ei mes pasobra mi tin kos kayente pa bo. E-post ta korda bo ku si bo ke manda buska Algo den exterior pasobra na Aruba bo no por haya, e-post ta ei pa yuda bo. Bo ta shop online ku e-post i ora ku bo kaba di shop online ku e-post nan ta bin deliver e kaminda ku bo ta. Unda ku bo ta bo por shop i unda ku bo ta nan ta bin deliver loke bo a buska. Bo por whatsapp nan na 592. 60 80 ta nan number di telefon. Tambe mi kier acorda bo ariba Gloria. Bai bishita Gloria, bai bishita Olive Garden, ya. Dia nan aki nos ta bai rifa ticket di Olive Garden, bo bai come doshi na Olive Garden, ha. Sabroso, dal bo sopi, dal bo cuminda, Olive Garden lugar dushi pa come. Bai cu bo famia. Dis mustra bo imagennan di e cosnan sabroso cu Olive Garden ta ofrece. Bo tin appetizer di fried lasagna. Masha dushi mes. Bo ta haya steaknan. Bo ta haya e e tipo di kumindanan aki masha sabroso mes ku bo bin saboreá na Olive Garden. Bai ku bo yu, anto bo yu ta haya 30 minüt gratis tambe den Stay and Play. Ban topa na Gloria, un lugá kaminda henter famia ta bishitá i pasa ratonan dushi. Starbucks, Stay and Play, Olive Garden, PF Chang, Let Us Eat, Ice Cream, Pizza Pizza, Sizzle, The Movies, tur esei nos tin bou di un dak pa abo pasa disfrutá dushi durante oranan di dia. Ban topa na Gloria i pasa ratonan agradabel. Tambe Island Finance ta ei pa bo. Island Finance ta hasi bo soño bira realidat, bo soño bira realidat den binti 23. Esei ta Island Finance. Tambe mi kier acorda bo cu e pasa bishita nos y nos ta cla pa yuda bo. Apex tin bo cement, e miho cement. Apex tin bo pavers, nan tin bo santo, nan tin bo bloki. Tur loke bo mester di concrete, Apex tine pa bo. Yama Apex awe y si bo mester cement di Apex, Ante ora bo ta haye tambe na Do It Center. Ya? Nos ta bin deliver pa bo tambe. Tuma kontakto ku nos awe. Erkonan Daizuki! Esei ta e mihó erko. Comfort Star. Nos tin mas marka di erko. Nos ta representá e marka i nos ta para pa nos marka. Esei ta Airtec. Yama nos awe, 592 25 40, 583 9944. Curiestraat 2, esei ta nos adres i nos ta bende bo piesa tambe pa bo frigider, pa bo stof, pa bo dryer, pa bo wasmachine, etc. Etc. I si bo ke drecha bo djentenan, bo ke pone djente nobo, implante, corona, yena djente, ranka djente, etc. Etc. E ora ei bishita Dental Solution di Ernesto Bermudez. Nan ta kla pa yuda bo i atendé bo ku e servisio ku abo meresé. Esei ta e klínika mas moderno di dentadura na Aruba. Bishita nos. Tambe mi kier a bisa bo ku restaurantnan di Wine and Dine ta kaminda ku abo mester bai pa bo saboriá bo kuminda. Por ehèmpel, Surfside Beach Bar, aki me pabou di kura di aeropuerto. Bo por haya bo koi kome, bo ta haya bo koi bebe i gosa di e lamá. Bo por haya tambe Salt and Pepper, Fishes and More, Hadicurari, Mumba den e zona turístiko. Aki na Seaport bo ta haya Café de Plaza. Bo ta haya Ke Pasa Kinan ku ta un lugá ku un lugá nèchi kaminda turista i lokalnan ta bishitá. Un lugá pa bo tin un meeting sabroso òf un date dushi einan na Ke Pasa. Ya. Den aki mi ta bai date mi kasá bis'é dushi ban komi nan tambe. Ya. Tambe mi kier akorda bo ariba Taco Bell, pasobra Taco Bell tin e loaded potato squares awo. Bo ta e di bifi i di bacon. Ya. New loaded potato squares. A. Esei bo ta haye na Taco Bell ku ta habrí aya na Santa Cruz. Kinikini building patras di korte i ariba Sasaki. Santa Cruz i Sasaki tin drive thru tambe. Bishita nos i pronto nos lo kuminsá renobá tambe esun di Santa Cruz, pero nos lo keda habrí drive thru pa duna bo e servisio. Keda pendiente i pronto nos ta bai habri mas restaurant di Taco Bell na Aruba, pasobra e pueblo ta demandá pa taco di Taco Bell na Aruba. Big Wheel Lottery ta bende bo katochi di dos, tres i kuater sifra ku premionan bon pagá. Ora bo ta mira e logo di Big Wheel, einan bo tin ku drenta i kumpra bo numbernan. Ya, esei ta Big Wheel Lottery. Ecotec tin bo baki di sushi pa bo kas i bo negoshi. Esei ta Ecotec. Si bo mester e servisio di piki sushi, awel e ora ei mi ta konsehá bo bishitá òf yama Ecotec awe, anto bira cliente y disfruta di e bon servicio cu nan tin pa piki sushi na negoshi y na cas. Tambe Aruba, mi kier recorda bo riba Autocar cu tin autonan electrico pero na prijs cu bo por paga como pueblo. I nan ta ser un bon deal pa bo. SUV, pick-up eléktriko, van eléktriko i outonan, bo mes sa, ku ta kuminsá asta na 25 mil, outonan di koriente. Number plata paga 90 florin. Ke men pa bo tin un bista, Autocar tin mobilidat eléktriko total na Aruba, pa bisikleta, pa step, pa scooter, etc. I outo tambe. Bishita nan, Autocar, sera bo deal mesora. I si bo ke service bo outo, Candle Oil ta e miho azeta. Boter kòrá, tapa preto, azeta pa transmission, pa motornan diesel, pa motornan two stroke, hydraulic oil, ya, Candle Oil. E boter kòrá, tapa preto, e miho azeta. Nos ta bai kontinuá ku mas informashon pasobra ta nan mi ta bisa un kos mi lubidá. Ta kiko mi ta bisa wor ora mi a kaba? Mi bisa un kos. Bo sa ku hendenan ainda no haya hende bisa mi tin hende bisa mi ku CMB ku Aruba Bank a paga kaba bashi premi. Pero awor tin hende bisa mi bo a pone nan unda tin hende bisa mi ku nan no a kobra. Por ehèmpel dosentenan Saba mi a bisa unda bo sa kobra anto? Nan di ku mi no nos ta kobra via CMB, esei ke men ku ta tur hende kobra. Por ta tabata den batch. Un otro hende bisa mi na CMB nan a kobra kaba mashi premi. 2024 florin gobierno paga awe na e ambtenaar. Net bo paga bo number di auto, bo seguro y bo recibo di coriente. E ta yuda. Paga bo coriente pasobra si no Anthony no por paga e Ford Mustang. Pag'e na tempo. Pero mientras tanto cu ora cu abo ta sosega den marduga anochi. Shownan, mira kiko nos tin pa bo aki. Mira kiko a yega. Pascal ta bai splika bo kiko tin i kiko a koi o lagi koi. A teki pa bo. Pascal, splika nan. Awe den oranan di mardugá a tuma lugar un esan di kustwacht a a tira bista riba un un embarkashon, a mi bisa bo polis i wardakosta, kustwacht, nan radar ta kandela kandela i nan a tuma nota di un embarkashon yegando Aruba i mesora nan a bai p'e, esaki ta ayer anochi. Den kuadro di bon koperashon i kordinashon, polis i kustwacht logra interseptá un boto ku tabata bini for di direkshon di Venezuela ku intenshon pa drenta Aruba. Pa por a para e boto, personal di Guardacosta mester a los tironan di advertencia. Pasobra awor kin ta wega no. Pasa den motor ta bata kapa grita ahi. Aki nan ta grita bo dos bia para e boto y e di tres bia ta bala ta canta. Awel nan a los tiro riba nan, anto nan e nan ta para mesora. Sa si nan a para of nan a schakel uit e motor. Pasobra hopi bia nan ta tira riba e motor, anto e motor ta paga. A bordo nan a bin topa ku seis hende hòmber di nashonalidat venezolano. E boto tabata transportá un kantidat supstansial di droga. Ainda Kustwacht no a bisa ki tipo di droga ni kuantu droga, pero un nan ta skibi ki nan transportá un kantidat supstansial di droga. A detené e kapitan i e tripulantenan i entregá nan na e rishèrshenan di Unit Georganiseerde Criminaliteit ku lo sigui ku e investigashon. Un kos si. Ora nan gara bo sin droga y ba bin Aruba di ilegal, nan ta biba bo warda nos cosa di bia pa zet bo uit, pa pa deporta bo. Pero ora bo ta parti di un cargamento di droga, segun mi ora ta un otro ball game. E ora ta samen uit, samen thuis. Bo tambe ta bai sera p'e droga cu nan haña y esey ta e situacion cu tin n'e momentonan aki. Pero esaki ta pa la Parti di seis, probablemente ilegal, cu lo kier a drenta Aruba, y ora e capitan ke men ya ke tin cu dar e buelta, e palabra ey nan ta usa na Colombia den tur e e e e e programanan riba Netflix di di Pablo Escobar cu Cartel de los Sapos, ora nan bay transporta droga nan ta yama una buelta, vamos a hacer una buelta. Awel, ora e capitan ta pensa ya ke tin cu dar e buelta pa Aruba pa hiba ilegal, el a dicidi manda poco droga tambe, y asina tin bia arma tambe ta drenta. Pero nan no ta siña, nan no ta ripara cu polis y guardacosta tin un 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 radar cu ta bastante potente y ta tur dia ta garando nan, casi tur dia. Ke men nan ta sigui purba, nan ta sigui cay. Claro, tin algun ta pasa, tin algun ta pasa, sigur. Por pasa. Por pasa. Pero Abo Pero tampoco cosa sa. hot, paso- Ta mane, eh, Wilfrido Vargas tin un cantica te llama La Loteria, ta net bo number ta sali. Mi amigo na riba lamá ta bisa mi ku tin un demanda pa droga pasobra nan a kumsa piki hopi droga anto e prijs a subi e pakinan di kilo bira awor pa bo pick up aparentemente kuenta di 9000 dòler pa paki di kilo di koka pa kada ayaka kada pakete kada bloki kon ku bo ke yam'é el a bira 9000 dòler pa un pa bo Pasobra yega e ku hende demanda banda. ta halto dor ku E Nan ta pikia guardacosta no. y polis ta garando Bo drenta mayoria. fácil. Nan por drenta fácil. Ke men, Y la mata bon. Droga bira caro na Aruba, paso en por drenta. Spera cu nos amigunan di. Kustwacht y polis y warda nos costa y tur cu ta cuida nos costa, sigui e bon trabou cu bo sta haciendo paso se ve, se siente. Una bes cu droga su prijs subi ta paso polis ta haciendo un bon trabou den elimina y haci bida di esunnan cu ta transporta e droga aki imposibel of dificil. Mientras tanto mi ke manda un saludo Patrick pa Nilda Cruz, Nilda, señora Nilda Cruz ta rival di mi casá. Sí, bo sa. Wak ki banda mi, ke ta wak step. Ke ta wak step, mi tin suficiente. A mi tin problema gabo. Ke men, eh, señora Nilda Cruz, feliz tarde, danki pa sigui nos tur dia. A través di nos señalan di Enfoke. Ya bo sa. Um, ke men, danki pa sigui nos, danki pa scucha Enfoke tur dia. Y Meskos ku tur hopi nos ta apresiá ku bosnan ta vòlg nos notisiero tur dia. A bira dos or di merdia, ora Tende Paskel, eksakto. e bo sa ku per ein januari si abo yega Aruba, ora bon, anos no ta kontra ningun no brua no, nos ta kontra stranhero, pero un kos si nos tin biaha ta bringa p'e ta ku nos ke mantené nos isla un tiki, nos no tin lugá pa tur hende, es pa bo komprondé. Aparentemente, no comprende cu tin un ley cu nan a pasa y Stacion Glenbert Croes per een januari e maneho di estranheria ta cu si abo ta un tata un mama bo bin Ruba of abo ta un homber bo bin Ruba of bo ta un muher bo bin Ruba y bo haya permiso pa traha bo tin derecho di trece bo famia. E ta bira un problema. E ta un problema pasobra ruman. E ta na bo e, waarom di sabi naam precies? Gezins... Vereniging. Huh? Gezinsvereniging. Algo asina. Waarom mi sa un mesora, dan mi sa un mesora con nan ta yama e koi. Pasobra... Anto esei bira nan regleo den ley? Aparentemente nan regleo den ley. Um, gezins Vereniging ta bisa mi ki nan, pero segun mi. Pero anyhow, e ta un ko kaminda ku bo famia tambe por bin. Unifikashon. Unifikashon di famia. Tur sa ku Aruba i haña pa traha, nan mag di pidi tambe pa unifikashon di famia i nan ta hay'é. Olo Glenbert. Ke men e ora ei, ke men Kampion bo ta bo ta. logrando, bo ta logrando loke bo a bin kuné ku idea di Venezuela, ha? Kampion bo ta. Gaby! Pa primintí nan ku bo ta bin ku amnestia, bo ta bin kuné tiki tiki ki, no sa ripará. Gezinshereniging, aha, gezinshereniging, asina mi a yama. Ke men esei ta loke nan ta bezig kuné awor, ke men pa e januari un hende no lokal ku haya su permiso di trabou por bin ku su famia. Awor splika mi Glenbert na kua skol i kua azv ta bai karga tur e konan aki. Splika mi, bo ta Na pensa unda, na konen mi unda di biba? Na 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 Cumaná? 84, i nan bo tin lugar pa duna nan les, pasobra abo ku bo kasá ta bezig un kos na Veneruba ku yen kos bosnan ta hasi kon basha stinki me ku mi ta kabi komprondé kiko bos ta bezig kuné. Veneruba, e ta keda den Dominicanesstraat, kon basha strange ku bos ta bezig kuné. Bo kasá tambe ta den. Ke men boso weganan ku bos ta hungando, nos tin wowo habrí riba bosnan. I awor aki bosnan ta pasa un kokinan ku entrante promé di yanüari un hende ku haya su permiso, Tin derecho pa trese su famia. Bisa mi na kua skol bo ta bai akomod'é. Bisa mi ken ta bai paga su edukashon. Bisa mi ken ta paga su gastunan médiko na Aruba. Ta preguntanan ku nos tin ku kontesta di bo. Dia bo por. Dia bo por. Den otro informe asuntu di sushedat i e problemanan rond di Selimar a yega porto di Parlamento di Aruba. Un rato pasá señora Marisol Lopez Tromp, lider di frakshon di e Partido mas den Parlamento pero tambe ex minister cu tabata encarga cu Selimar, pues cu conoce e retonan cu tin den e compania sui generis Selimar, a duna nos un entrevista y a duna nos su reaccion despues di tur e criticanan cu tin di suciedad tur rond di nos isla. Bo sa ki hende bisa mi, Pascal? Si bo no ke pone un hende pa splica, ho, un amigo di nos cu ta atento riba noticiero, e di masha facil, Speed. Nan pone riba e muraya di Selimar, riba e murayanan, indikashon, bo tin esaki, bo por hib'é tal kaminda. Bo tin esei, bo por hib'é aya banda. Masha fásil. Ke men, gobièrnu, laga nos yuda bo ta kreativo, pasobra nos oyentenan tambe ta kreativo. Nan di ku nos, pone tur indikashon, pinta nan riba e muraya, skibi nan, anto ora un hende yega dum, E sa unda bo bai. E sa unda bo bai. Bleki bai nan, e metalenan, e e e como e e matanan. Green waste. Bai tal caminda. E tipo di conan ey. E ora ey bo sa masha bon kiko bo tin cu haci. Pero laga nos scucha Doctor Hans Marisol Lopez Tromp. ta na palabra aki na por di dump splikando nos kolega ki tur ta pasando paso e ke klaridat riba diferente kos. E ora ke kaba ke esaki e tin mas kos ke klaridat riba dje ke no haya te awe. Pero laga nos skucha e rato. Mi ta kere e meta ku gobièrnu a anunsiá di sera dump i kual minister Ursell Arends den parlamento tambe a trese padilanti ku e lo ta bai ta será pa fin di aña pasá. Riba su mes sera dump riba papel, yega na un akuerdo pa no hasié aksesibel mas pa pueblo por yega einan, no ta nifiká ku bo a resolvé un problema. Al kontrario, e ta un problema mas grandi, e ta bira mas grandi pasobra e mester a bai kompañá ku un, bo por bisa, kampaña grandi di konsientisashon, no solamente na pueblo en general, pero muy en partikular bo por bisa pa kada individuo komprondé kon nan aporte lo mester bai ta pa yuda den e problema aki di disperdisio i kiko e ta nifiká ora ku realmente sera dump, kiko ta wòrdu sperá di nos tur komo siudadano. I no solamente la nos bisa pa bisa ku polítikamente bo a logra ser'é, logra ser'é riba papel ta un kos, ku tur bon intenshon, pero e realidat ta ku no por ta asina ku kada dia ku pasa nos ta wak promé algun i awor ya kaba sentenares di lugá na Aruba kaminda ku tin mini dumps den diferente bario i asta gobièrnu a pidi den e kaso aki pa pueblo saka potrèt pa manda pa un app kaminda ku nan tin akumulá miles di potrèt aparentemente i mi ta puntra mi mes kon gobièrnu por pensa ku administrativamente ku un app asina bo ta bai pone ku tur e kontratistanan den un dia òf den un par di siman ta bai piki tur kos siendo ku pueblo mes no a wòrdu konsientisá pa kon ta bai repartí sushi, kiko ta bai spera di nan kada un, kuantu realmente e ta bai kosta pa nos pueblo humilde, pa pueblo en general, paso kon ku bai bin nos tur ta pone ku tin sushi un mas ku otro, no solamente famianan, tambe kompanianan, pero e realidat ta ku loke ta pasando awor aki, mi por bisa bo ta pió so e ta bai bira. Mirando ku gobièrnu, e kaso ki nan minister, loke m'a wak publiká ta algun tabèl, dokumentashon basta kompliká pa pueblo analisá i komprondé. Esei bo ta pone den bo reunionnan ku bo ekspertonan. Pero pa pueblo e mester a bai stap pa stap promé ku el a sera dump kaba i splika kiko realmente ta pasa despues di e fecha aki, kiko pueblo por spera, kuantu e ta bai kosta nos den e kaso akinan i kiko ta e gedrag, kiko ta e komportashon ku ta wòrdu sperá pa ku diferente tipo di sushi. E publikashonnan ku mi por a lesa, tur di nan ta riba un forma skibí ku ta wòrdu laga nos bisa diskutí na universidat i diskutí den bestuurskantoor, pero e stapnan mes nos ta wak awe e resultado. Tur kaminda ku bo bira i pueblo ta sakando potrèt, hendenan ta filma etc. E no ta bai keda te kinan. E ta bai sigui mas i mas pasobra e mester ta ta kompañá ku un kampaña, e mester tabata di tal forma ku pueblo sa kuantu e ta bai kosta kada famia, kada hogar i e mester ta kompañá tambe pa insentiva nan pa entrega di sierto sushi, no solamente pa paga pero tambe insentiva pa hasiele agradabel, hasiele algo ku ta wòrdu stimulá pa nos hendenan manera ku ta sosodé den otro paisnan. I mi ta kere ta hopi straño pa wak awor aki ku ta solamente focus riba un minister, pasobra tin mas minister responsabel den esaki. Bo tin minister Oduber ku ta responsabel pa e parti salud, ku ta responsabel tambe pa e parti na dump di loke ta e konsekuensianan di kímikonan ku por trese den aire pa ku salud por ehèmpel. I den e kaso akinan mi ta hañ'é relativamente keto, e no ta solamente algo di turismo, Turismo ta haña konsekuensia di esaki, un Aruba mas sushi, pero e parti salud, e konsekuensianan despues di par di dia, par di siman, kiko esaki ta bai nifiká den diferente barionan. I mi ta papia di solamente sakonan di sushi, bo por papia di desperdisionan ku ta bai putri, kosnan ku ta kímiko, kosnan ku ta bai hole, etcetera, e ta bira mas pió. Kimen mi ta hopi ansioso pa sa i nos lo pidi un reunion pa minister bin splika kiko den e dianan ku nos ta nos dilanti awor aki ta verwagt pa pueblo i pa e mes tambe ku gobièrnu ta bai hasi pa solushoná e problema aki pasobra manera ta mustra awor aki e no ta wòrdu resolví ku yun app, yun fix it i naturalmente mi por bisa tambe riba papel sera dump no ta sufisiente. Esei pues ta señora Marisol Lopez Tromp di partido mas. El a trece su punto padilanti y ta bisa cu tur focus awor ta riba minister Ursula Arends, pero tin mas minister cu ta responsabel pa e asunto aki di suciedad tur rond di nos isla y e ta pidi pa bin cu un un cu ta bisa corigi esaki mas pronto posibel. Pero no ta solamente fraccion di. mas tin problema ku e maneho di desperdisio ku tin n'e momentonan aki riba nos isla, sino tambe e ex of e lider di frakshon di Akshon 21, Miguel Manzur, tambe a duna nos su promé reakshon despues di sigui e desaroyonan di serka. E aña cuminsa manera ta custumber di e gobierno aki cu nos ta wak e desaster di dump, e suceramento. Almeen ta mahaya por lo menos dies potret di sushi cu ta acumulando full rond nos isla. Y esey ta realmente ora bo ta bin cu un plan cu ta increiblemente mal ehecuta, caminda bo no concientisa pueblo ariba y realmente pa un, ya, capricho, pa usa, pa no usa mi otro palabra, nos ta wak un, ya. Un acontecimiento cu ta contra of ta peligroso pa salud di nos pueblo, sigur ta refleha malo pa nos turismo cu ta industria principal. Dus mi ta spera cu nos lo wak e accion a base di sentido comun y no riba capricho. Yendo bek riba e tema di locual ta cu cuido di nos medio ambiente, e situacion di dump, bo sta como parlamento ta na su lugar kisas pa yama e minister bin responsabilisa su mes riba e maneho, pasobra hopi hende ta critico ultimamente, pero na parlamento kisas falta un tiki mas di accion. Absolutamente, e loke nos ta wak ta ku por ehèmpel esei sigur lo mester sosodé, ta meskos ku e belastingsplan na pas'é dia dieshete dia promé ku e mester wòrdu implementá. E espasio ku gobièrnu ta laga entre hasi algu na último momento ad hoc i pa e wòrdu implementá, nos ta wak e resultado di kiko tin riba e dump i lo tin mesun resultado riba e kambionan fiskal ku Minister di Finansas a introdusí. Esei pues ta Miguel Manzur di Accion 21 den un entrevista un rato pasá pafó di Parlamento di Aruba. E ta elaborá riba asuntu di desperdicio, pero tambe medio medio el a bisa ku entrante promé di yanüari tambe e maneho i e leinan fiskal nobo a drenta na vigor. I nan tambe e minister di Finansa ta tene un persconferencia anuncia aumento di un jump up di belasting. Bo tin cu bin cu un campaña di concientisacion. Si no, bo ta bay pega. Ya caba supermercadonan ta bisa bo ose kico, nos no a logra di duna pone prijs riba tur producto, ke men e producto cu bo ta mira riba shelf, No ta reflehá e suma final ora bo yega ka. Ora bo yega ka, nan ta scan e, anto ta resultá ku e ta un par di sèn mas karu pasobra tin un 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 porshènt di BBO mas. I nan no a keda kla kuné? Nan no a keda kla. Awèl meskos tin mas kaminda ku kos ta bai pega si bosnan no bin ku un kampaña di konsientisashon. Pero ami ke duna muchu konseho pasobra nan no kere ku mi ke yuda nan, pero si boso bin hals over kop, sinku pa djesdos, hisa benta kambionan strukturá ku hende mester bai kustumá kuné, ata e konsekuensia, ata e kontesta ku bo ta haña for di e propio komunidat, nan no sa, nan no ta komprondé, anto yori bo ta bai pasa un tempu ta pega innesesariamente, siendo ku si bo a konsientisá komunidat i bo tin chèns di hasi ainda, anto yori bo tin un mihó chèns ku e kambionan aki ku bo si ke trese pa yena boso saku ku mas sèn por ta mas eksitoso. Pasobra awoki e problema ta pueblo tin doló pa duna bo mas sèn, anto e promé kos ku bo ta hasi ta saka un outo karo. Ke men bo bo mensahe ku bo sta duna na komunidat ta totalmente robes. Un minister ta bai un siman merka pa bai un reunion di coach. Dos ora lo presenta. Bo ta komo di ke men. Anda ku su kasá saka potrèt. Ke men ta fakansi pa bai ruman. Bai fakansi riba kuent di pueblo. Bo Anto e bo kasá meu ta pueblo. drumi den e kamber ku pueblo ta paga pa abo drumi. Anto anto ami bo ke kobra mi un porshènt mas di BBO. Anto abo ta djòdjò. Ah no. Esei por a eh koe mabo eh Chubato di Santa Cruz koe mabo. No, Chubato no. Nos yamabo Tsunami di Santa Cruz. Algo swing special. E host di Santa Cruz. Moncho, Moncho. El a no, el a papia ingles. No sa si el por papia ingles con el a papia. Pero e ta e abou nan, e ta e abou nan. El a bay Cairo, Nashville, Tennessee. Den grandi ta ta. Comesa. Pero laga nos continua shownan. Aruba, e sangura ta lantando cabes trobe no, sigur no, pero awor ki todavia di covid, a lo bida riba sangura cu chinguinguña, tempo ya nan ta Dengue. David G ta entretene bo ke konan ey, pero awor ki ta covid, ke men bo bo sa. Pero eliminando ke di sangura bo ta cuida bo salud di bo, di bo famia esnan rond di bo tambe. Ta pesey awor aki, Di bia nos ta lubidá ku yerba ta fungi komo un lugá perfekto pa sangura skonde. Eliminá yerba i tene bo kurá limpi i bunita ku produktonan di Weed Killer di Primito. Esei ta, yama nan awe, WhatsApp nan na 592 0801 i kla bo ta. Ya? So mi sigur ku abo tampoko no ke bira malu. Tambe mi kier a bisa bo ku e. Mi kier a corda bo tambe ariba Footfit di Birkenstock, sandalianan confortabel pa bo pia ta di Birkenstock Store, ah. Aerosoles, Hush Puppies, tur esakinan ta sapatonan ku bo ta haya na Birkenstock Store i Backstage ta kla pa duna bo e servisio di manicure i pedicure. Tuma kontakto ku nos awe na 583 35 diesun. Tambe kòrda riba La Moderna. La Moderna ta e pakus di pueblo. Nan tin paña pa henter famia. Esei ta pañanan di La Moderna. Nan ta bende bo, bo mes awo ki tin kètsnan ta bai na 20%, kètsnan Florsheim, kètsnan Reebok. Tur e kètsnan aki bo mes sa den style bo ke ta, ehersisio bo ke hasi, awel La Moderna ta warda bo ku nan pañanan, nan sapatonan i nan kètsnan ku ta bai ku 20%. Do It Center ta warda bo pasobra nan tin tur kos ku bo mester pa instalashon di koriente, kabel, box, delaste un kos, lus pa paden, lus pa pafó, porta pa kas. De lastu koko bo mester ta na Do It Center bo mester ta. Bishita Do It Center, nan ta warda ariba bo. Tambe mi kier akorda bo ariba De Olde Molen ku ta sigui duna e servisio te ku tres or di mardugá ku nan kushina habrí i ambiente di musika i pa bo dal bo drinks tambe si bo disidí di sali den siman te ku tres or den wikènt te ku sinku or seis or. Ta problema. Tambe Wind Creek Crystal i Seaport Casino ku ta felis Di por ta e lugá kaminda nos lokalnan ta gusta hunga nan jackpot i nan weganan di mesa. Lucho Towing ta takel bo outo, 593 41 25, 593 41 25, Lucho Towing. I Laboratorio Familiar ta un laboratorio akreditá ku normanan internashonal. Laboratorio Familiar ta warda bo. Bishita Laboratorio Familiar. Yama nan pa mas informashon, hasi bo tèstnan di sanger pa kolesteròl, trigliserides, prevení diabetes, hasi tèstnan di suku, tèstnan antigeno prostátiko, 583 14 15 ta e number di telefòn. I nos ta bai kontinuá, paso kampion ta warda bo ke tu bai te ku kuator ta habrí, probechá bai buska bo piská kòrá di mochi, fresko fresko yega awe mainta. Bo bai owoki ainda en vries ke men bo ta bai djesonor le yega ainda bo por hase na bo kas tin poko sal asina i hase saborié piská fresko kòrá na mochi filet di mulato si bon ke kome bo ta piská ku wesu no mi wesu kiko no bo ta haya bo filet di mulato bo ta haya bo filet di marlin bo ta haya bo bo mochi di mulato tambe si bo ke kome temperá pa bon pèrdè e ambiente di bon rubiano di fin di aña bo ta bai tambe komienso di aña saboriá Bo mochi di mulato ku ta na kampion bo ta haye fresco fresco. Nos ta bai sigui ku mas informe den e pito final di e noticiero di dia di awe. Um, of Pascal, mañana nos sigui ku nan. Mañana nos sigui. Mañana, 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 mañana nos sigui paso pasobra ku bo sa dikon pasobra em nos tin ku bai atende dos kos den por aki ke mende ora ei mañana nos ta kontinua ku mas informashon di nos noticiero. Em, pero un kos si mi ke bisa bo si. Sun chikita pa bo, awe ta djaluna, siman nobo, ya bo sa, manera mester ta. I tur dia nos lo tei ku bo p'e próksimo dia nos dilanti. Pero nan mustra mi, ey, esaki mi ke mustra, bo sa, Aruba, wak e, wak e portret aki, no? Poko di dos biaha nos a trese informashon ku nan ta yenando sushi den e área, e vèlt di bala ku tin pasùit di skol ora ubou. Meimei di e kònteinernan aki, hende ta tuma benta sushi banda di e vèlt di bala. Meimei di veld di bala, no banda di container aki. Nan a cusi yena sushi den container, saki sushi. Awe ma bai. Bai e lugar ki limpi limpi. Awe. Ya? E lugar ta limpi limpi awe. Mi ta pidi e porconan cu ta tira sushi bou, porconan cu ta tira sushi bou, pa por fabor no benta sushi. E lugar ta limpi. Bai dump of Tira e sushi kaminda mester tir'é. Na dump sera. Bai tira e sushi na e lugá ke mester wòrdu tirá. Einan no ta lugá di tira sushi. Mas ku un biaha limpi, por fabor, einan no ta dump. Por fabor, respetá. I nan a manda nos un komesor aki pasobra mi a bisa ku hende a bisa p'e skibi riba e murayanan di dump unda pa tira sushi. Awèl nos ta haya nos hendenan atento mesora di spit ariba Na dump tin un bòrchi pegá unda bo por tira bo kosnan. Anto esei ta kaminda ku nan ta bisa bo i nan e kosnan di konstrukshon ta bai na Apex, kosnan di green waste ta bai diferente lugá por bai pareu. Johnson of Ecotec? Daltra tambe? No, metal metal ta daltra. Metal ta daltra. Ok, bo ta mira nan diferente kaminda Bo bay benta bo konan bo sushedatnan. Esei ta informashon ku nos tin ta pega e bòrchi ta poni ariba e muraya na entrada di dump bo mes por mir'é i asina bo tambe sa unda bo tin ku bay tira bo kosnan ku bo ta bay benta afó. Esei ta e Aruba. Aruba. Hopi danki pa sigui nos awe. Un bon siman un biaha mas pa bosnan. Nos lo ta ei mañan ku hopi notisia atrobe ariba tur loke ta pasando ariba nos isla. A manda bisa mi tambe ku e reunion ku Andy a bai ta di ABCA, ku ta e American Baseball Coaches Association. Asosiashon di coach ta, no pa minister. Anto el a tuma lugar di dia sinku pa shete di januari, dos dia. Sinku pa shete di januari. Awe ta nuebe, ta si Andy a caba. Pasobra el a bai un siman, el a bai hopi prome cu cinco. Ke men. Enton el no bai su sol, el bai cu su casá. Ke men, ta vakantie el a bai no. Un dia so el a pasa. El a pasa un rato asina, el a pasa nan, el a laga e casá saca dies potret, binti potret di dje, pa nan manda Aruba, anto pueblo ta kere cu ta. Bo mester e korant ku sa mihó òf e media ku sa mihó ta koi kohe hisa benta. Ma e ta gran kos e ta hasiendo di abou. Anto un rato le pasa. Saka dos tres potret, kasá ta saka potret p'e, pon'é i resto ta fakansi. Pa bo sa, asina ta bai. Asina ku ta bai, pa bo sa. Pero, bo wak kon kos ta bai kaba. Nos lo keda pendiente mira kon e e e den ki direkshon e e kos lo sigui, pero en todo kaso Nos lo keda pendiente. A bira dos or mas binti minuut akinan den studio di Enfoke. Nos ta konsiente ku tur merdia bo tin varios opshon unda pa sigui bo notisianan di serka. Di kurason nos yama bo danki ku tur merdia bo ta klabá manera bolo preto na bruid pa bo sigui bo notisianan aki den Enfoke atrabes di bo guia 88.9 i tambe via Dutch Caribbean TV òf riba e website masmiradiaruba 24 ora dot com. Pasa un feliz tarde te mañana merdia, si Dios ke.